Ni bula, vinaka na sema mai. Bula Kili Movueti. Serusi Tokoni Ono, ni bula. Ben Lotawa, bula vinaka. Selina Talakuli. Bula tau Kelera Bokini. Bula vinaka Ben, Iliesa. Sa dau yadra mai Igiladi. Bula naita Eliani Tukena Tabua. Bula Rafaela Ratudradra. Vinaka na sema mai. Dou bula mai Queensland. E vica mai Brisbane ra sema tiko mai. Bula Patrick Smith. Bula vinaka na sema mai Brisbane. Dou bula mai Scotland. Bula Sami Meme Halofaki. Sa dou bula mai Japani. Bula Master Le. Ke warai na saqa. Sa vinaka vakalevu. Qo na sere mai vei iratou na Caucau ni Delai na Kulakula. Dou vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara. Fani Vasutoga, malo bula. Fani, dou bula vinaka mai Lomaivuna. Ni bula vinaka na sema tiko mai na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Au kila mai Viti qo era sogotubu tiko se sogobutu, e dua na kena vosavosataki donu. Sogobutu. Sogobutu, sogotubu. E? Ia, roro. Ia. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Nuitaka tale ga ni so vei kemuni a sema tiko mai na neirau veitalanoa kei vuniwai Adieci Kikau Nabalarua. Kevaka o ni vinakata mo ni rogoca, kevaka o ni calata, ni qai rai ga ena YouTube channel ni Talanoa with Doctor T. Ni qai rogoca kina e dua na veitalanoa momona sara, rogorogo vinaka na veitalanoa, na veivakauqeti me baleta tiko ga na noda toso tiko vakawa iTaukei, tabusaka yani, vaka tale ga kina vei ira na marama ena yasana o Tailevu. Totoka sara ga Lavo, cava nomuni nanuma? Totoka, Doctor T. Io, totoka, Doctor T. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua vinaka. Au vakabauta na ivatavata qo ratou sa taura vakabibi sara ga na yasana Tailevu. Lako sara ga me dua nodratou mata na sa curu na marama levu qo me nodratou lewe ni timi. Duru vesu ni komiti ni yasana. Eda kilai Mrs Nabalarua. E a director tu ni Maroroi Studies ni tu ni rau a vuli tiko mai na University o Waikato. E sega ni via vakamacalataka beka o Doctor Eci Nabalarua. Eda qai raica sa uqe na yalodra. Vakabibi na yasana qo Tailevu, keirau raica tiko ni 22 na tikina. 144 na levu ni koro. Da qai raica na nodratou ogaoga tiko na komiti. Sa curu kina o Doctor Eci Nabalarua. Sa qai retire ga qo o koya, sa sosomitaki koya na Professor Una Nabobo. Me Dean ni FNU, sa lako sara ga mai o koya. Ena vuku ga ni veisureti lailai, sa vinakata sara ga mai o koya me mai dabe. Me mai vakarorogo. Vakabauta na e levu na wekada ena veiyasana era curu tu kei na matabose ni yasana. Era sarava tiko mai na vatavata oqo, era sa sega ni taura vakamamada. Nona lako mai o koya me mai vosa, era vakarorogo tiko e 35,000 na wekada era muria tiko mai na vatavata oqo. Vakavuvuli vei ira na gone, era sa lade sara mai eso na wekada. Era sa raica na kena bibi me vakadewataki na itukutuku oqo, Doctor T. Rogo toka na nomudrau veitalanoa, so na ituvatuva momona. E sa vakayaco ka tiko mai. Eda nanuma ga ni mai tuva toka ga na vica na yabaki qo, sa qai, sa makawa. Mai na 90 na, mai na 1990 ya, o dau raica na dua na siga, I mean, a dola. Sa qa moli. Sa qa moli dei. Ia, e vica na ilavo eratou a kumuna rawa kina? Eratou le 20,000 na marama. Wow. Ia na kena yavu, na yavu ga dua na dola, dua na sa qa moli. Ia. Qai vakatau vei ira ke ra qai sauma e 5 na dola se 10. Qai vakatau ia mada ga na yavu, e. Ia. Dua dina na rai vinaka ya, e, vei ira na vo ni veiyasana i Viti. Ia. 13 tale na vo ni yasana, ra da vuli mai vei iratou na wekadatou mai Tailevu. Dua na yavu ya ko kacu kaka ni 144 na koro. Ena yasana Tailevu, ena tikina 22. Dina. Io, raica na nona curu mai ni ko o Doctor Adi Aica Nabalarua, e dua na veivakayadrati levu. Au vakabauta ni o Tailevu e vaka tiko e dua na yasana me da raica tiko na yasana i Viti. Na levu mada ga ni turaga kei na marama era tauri koroi ena vuniwai ni vuku. Ia, lelevu sara ga. E liutaka na wekada mai Nadromuta. O Doctor Rusiate Nacakalau, era sa graduate tiko ga qo na PhD. Na wekada na mataqali ena yasana vakaturaga o Tailevu, se vaka Doctor T. Io. Totoka sara ga, au marautaka ni e veivakauqeti, e, vei keda na iTaukei, me vaka na nona vakamacalataka tiko na nona tubu cake mai, kei na nona sasaga, o na nona tubutubu turaga, nona tubutubu marama ena vuku ni vuli, e. Nona siga yabaki 5 sa lai biu tu ena nodrau vale na turaga marama qasenivuli liu, rau turaga vavalagi ruarua. Ena nona gadreva na turaga nona ratu me vulica o koya na volavola vavalagi, na vata kei na vosa vakaperitania. Ia eda raica ya, e na ka se rau tuvana sara ni siga yabaki 5. Eda raica qo, ko sa laki, qo sa taura na nona cegu qo, ia sega ni cegu na nona cakacaka, e, ni veivakatavulici vata kei na nona sasaga me vukei ira tale eso me ra tomana na veivakatorocaketaki na noda itikotiko. E vinakata o Doctor Eci Nabalarua me vakamuria na ka e cakava o tamana, e. Me dua tale yabaki 5, me sa bucini me tuberi mai. Ena ivakavuvuli ena yavu vinaka, e. Dina sara. Me vakabibitaki na vuli. Dua na rai yawa, e. E vinaka ni sa mai so na wekada era mai duru veisi ni veiyasana ena loma ni yasana e 14, sa mai vaka na nodra rai, e. Me vakatakava ena loma ni yasana vei ira era tiko kina, me sa veisau na rai. Me kakua ni vanua wale ga ni gunu yaqona, veitalanoa, se bose qo, baci bose tale, meetings of meetings, e. Me sa caka na ka me vakavotukana, e. Vakabibi na yavutaki ni kena vakabibitaki na vuli. Dina sara. Ko na vakamacalataka tiko o koya na tuvatuva ka, e, na loma ni yasana. Era qai biuta mai na lewe ni vanua mai na nodra dui mata. E tolu na ka era vakabibitaka, e. Tolu na ka e matai sara ga na lotu. Kena ikarua na vanua, kena ikatolu na vuli. Qo na ka era vakabibitaka na veitubutubu kei na veimatavuvale. Io, na ya so na ka au taleitaka vaka tale ga kina na nodratou cakacaka vata tiko na koro Namuka. Na vuvale na Naiyaga. Vakabula sara tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai Namuka. Vinaka vakalevu sara na sasaga ni Reading Hub. Reading Hub qo na nodra vakaitavi sara ga o ira na qasenivuli era sa mai vakacegu. Sa ra mai tu, sa ra taura nodra cegu mai na veivakatavulici. Sa ra qai mai veivuke ena rua na ulutaga qo, na volavola se wilivola, literacy and numeracy, na veika vakafika. E vakanuinui vinaka sara na koro Namuka ena vuku ni sasaga ni nodra mai vakaitavi tiko na qasenivuli vakacegu ena nodra vakatavulici tiko na gone. Qo ni ra gole mai na koro, era mai tomana tale tiko nodra vuli. Totoka dina, e? Dina sara ga. Ia. Ia. Cava na nodaru tekiteki nikua, Lavo? Sega, vica wale ga na ka, Doctor T, ni bula vinaka tale na wekada, e vica era tukuna tiko mai na nodra taleitaka na veitalanoa na macawa sa oti, dua na wekada qo Moape na Silivata, ke ni vakarorogo tiko mai mataqali, ni bula vinaka. E tukuna tiko ga mai o Moape na Silivata na veiwekani na Takona Lavo. E tiko tale ga ena yasana Tailevu. Ia. Sa dina. Sa qai vakaraici yani, vakamacalataka tiko mai o koya na tikina o Nailega, ena koro lima, o Manu, o Nabulini, o Naibita, Vata kei na koro Nailega kei Wailevu. Na border kei Tailevu. Vata kei na yasana vakaturaga o Ra, e. Ia, sa tiko tale ga na yasana Tailevu. Sa dina. E dua na ka eda vulica, e? Ia. Me vaka na vatavata qo na vatavata ni vuli. Me vaka ni keirau dau vakamacalataka tiko yani. Qo keirau sega ni kila kece na ka. E tiko so na ka keirau kila, tiko so na ka keirau sega ni kila. Ena so na ka o ni wasea mai, sa rogorogo vinaka dina. Keirau via vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na veivakadodonutaki tiko mai ena so na ka keirau a cavuta ena macawa sa oti. Vei iratou na vuvale na Halofaki mai Scotland. Vinaka vakalevu marama naita na nomu veivakadodonutaki mai ena vuku ni vica na koro mai Nakelo, e Lavo? Io. Io. Io, vinaka vakalevu, e, ni so na yaca ni koro. Era yaca beka, yaca makawa, e. Sa sega ni tiko beka se vakayagataki na gauna oqo. Sa vakayagataki tiko na yaca vou na koro beka o Vunivaivai, e Lavo, e? Io. Totoka sara, e, ni da raica ni o ni veiwaseitaka mai, ni qai tukuna mai sa veisau, qo sa koro vou, ko na yaca beka ya na yaca makawa. O ia, tekivu tale. Ia, ni bula, ni bula vinaka tale mai. Keirau veivosoti tiko yani, via tao vakalailai na mona livaliva. Isa. Ia. Tomati ga Lavo? Io, na yaca ni vanua ko tiko kina na valeniveivesu makawa ya, sega ni Nasese, o Nasese. Ia. Baleta e tukuni ni ra lako kina o ira na wekada ena vosa vakaviti makawa. O ira era sese tu, e? Io, e vaka o ira na sega ni rawa ni ra vakataliwataki ira rawa. Me ra lai vesu, o keda sa da nanuma na valeniveivesu na vanua era vakararawataki kina na tamata, e? But e liu e tukuna me ra lai vulica kina, me ra veisautaka nodra rai. Me ra lai vakacakacakataki, me ra kila na vakayagataki gauna, e? Sa dina. E ka ni kurabui ni qai dikevi na vanua ya tauyavu kina na valeniveivesu ya, na koro makawa ya o Namena. Na koro makawa ya toka i Baravi. Ena kena ivakamacala ena National Archives o Fiji. E tukuni na valeniveivesu mai Suva qai mai tekivu ena 1887. A rau qai mai toka vata kina na valenilialia ko toka i delana. Vata kei na Suva Prison ko toka i ra, e? Na Uluvatu. Na Uluvatu, io. O Nasese ko na kena ibalebale, cala se veilecayaki. Na vanua era maroroi kina na sese. Koya ko me yacana kina, e? Io. E valeniveivesu e tukuni ni ra tara ga ra bure lalai. Era qai viribai wavoki ena baravi ko toka kina na valeniveivesu. Oti ya sa qai mai 1912 kei 1913 sa qai bosei me veisau na ituvaki ni valeniveivesu. Me sa qai mai vakalevutaki kina na valeniveivesu, sa qai lako i Levuka. Sa qai toki ko e caka ko i Suva i Korovou, me yacova ko na valeniveivesu ko ra tiko nikua, e. Ia na kena tauyavu taucoko ya tauyavu mai na koro Namena mai Tailevu, e. Nikua sa qai tiko na valeniveivesu Suva, Korovou, Women and Men, sa qai tiko na Sino, Naboro, Levuka, Lakeba, Lautoka, o Ba, o Labasa vata kei Taveuni. Io. E vakamacalataka tale ga ni na vanua e toka kina na valeniveivesu makawa mai Namena, e tiko tale ga kina e dua na residence magistrate. Me ra lai qaravi ira tiko, me ra raici ira tiko ko ra lai maroroi kina me ra vakavulici. E tukuna na toka mai nona vale koya, e dua toka nona vakadua rairai. Sega ni raici ira na kai vesu. Ena veimataka lailai ga era sa yatuni oti na nodra katalau beka. Era lako yani baravi, sa wawa sara tu dua na kelekele ni waqa. Me ra lai vodo, era vakadodonu sara yani Levuka. Era lai cakacaka na koro Levuka. Ena dua taucoko na siga, me se bera ni lutu na yakavi, era vodo lesu tale mai. Vodo lesu tale mai na waqa, era mai kele tale na baravi ya mai Namena, e? Ia. E vakamacalataka tiko ga na kena itukutuku ni ratou dau samaka vinaka na vanua ya na lewe ni koro. Na lewe ni koro, na ratou samaka, eratou namaka tiko ni dua na gauna me na veisau na rai ni matanitu, me cakava na vanua ya to be a national treasure, e? Me vaka na mata ni vanua e a dabe kina na mata ni valeniveivesu e Viti. Ia. E cavuti tale tiko ga kina ni e tiko tale ga ena voleka na vanua ya ena mata ni valenilotu eratou mai tara o Reverend Frederick Langham. Ia, ena vanua vata ga e Tailevu. E vakabauta e rau lako vata baleta na vanua e toka kina ni voleka ni lako Levuka. Ni Levuka na mata ni koro turaga makawa kei Viti. Ia, dua ga na itukutuku au marautaka sara ga. Ni rau vakau tiko mai na wekada qo. I Frederick Langham, koya na talatala koya mani lai vakamalumalumutaki iratou mai Lovoni. Io. Nona gole cake. Donu. So e tiko ruarua na vanua vakaturaga qo o Tailevu, e? Dina. O, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Kere veivosoti tiko yani, a via tawa vakalailai na mona livaliva. Qo sa via sema tale mai, e? Vinaka. Vei kemuni na sa yali yani, au nuitaka ni oni na vaqara tale mai na nomuni gaunisala ena noda loma ni valenivuli. Vakavinavinaka tale ga vei Mila, o Mila WR, e vakawasema o koya na koro na Togadravu vata kei na Selai. Mani vakamacalataka tiko mai kina o rau qo, rau wili na tikina o Nuku. Au a sa wilika tiko yani e cavuti kei na Togadravu. Na nona icavuti o koya vakaturaga vua na turaga na Tui Nabou. Ia au a sega ni cavuta na nodratou icavuti mai na Selai. Qai mani wasea tiko mai o Mila, ka koya ni nodratou icavuti vakaturaga kei na vanua o Burenigadro vua na turaga na Roko Durucoko. Totoka, e? Toka. Rogo vinaka dina, e, ni da rogoca na yaca vaka oya. Da kila tu ni vuqa na veicavuti vaqo sa yaca makawa sara. Ia, kevaka da raica vakamalua na veimataqali yaca, era vakaibalebale tu. E, ni levu ira na yaca vaqo e vakaraitaka tu na nodra veitosoyaki na noda qase, e cava mada ga ya na Burenigadro. E, da raica mada ga na yaca na bure. E, sa toka sara ga na yaca, e vakaibalebale tikotiko dua beka na itikotiko. Ia, na macawa ka tu mai na lako tale mai o vuniwai Vola Qereti. Ena noda veitomani, e Lavo, ena vosa vaka Bau, se na vosa beka na veivanua beka, ena veivanua vakatailevu. Ia, taroga tiko ga mai o vuniwai Vola, kevaka e tiko eso na nomuni taro, o ni vinakata mo ni taroga ena vuku ni so na vosa beka, e? Vosa beka vakawainibuka, se so beka na vosa beka vakanamena, se vosa beka vakanamara, vosa beka vakanakelo. Ke tiko so na nomuni taro, ni qai vola mai. Se so na ivosavosa. Io. Ena veivanua ya. Io, so na ivosavosa beka, e duatani beka, se duidui, se ra veivolekati, se ra tautauvata. Ke tiko so na nomuni taro ni vinakata mo ni taroga, se kevaka o ni vinakata mo ni gole mai, mo ni mai vakaitavi tale ga ena neirau veitalanoa kei Vola Qereti, ni qai veitaratara mai vei au. Keirau na rawa ni vakadonuya mo ni curu mai na noqu Zoom. Mo ni curu tale ga mai kina ni mai vakamacala. E? Donu vinaka. Vinaka Lavo? Toka. Vakavinavinaka sara ya vei Mila, na nona solia mai na itukutuku me baleti na Togadravu vata kei na Selai. E? Dua tale ga o Bill Vosalotaki a vakamacalataka tiko mai na yaca ni koro Dravuni. E levu toka nona respond toka mai na wekana toka o Bill Vosalotaki, io. Naka, naka Bill. Naka levu mata, io. Naka na vakarorogo. Io, baleta na yaca ni koro qo o Dravuni. E tiko ena loma ni vica, e lima beka se ono na noda veivanua e Viti. Io. O da kila vinaka na koro Dravuni, e mai Tailevu. E tiko na tikina o Nakelo vata kei Verata. E vaka tale ga kina o Dravuni mai Serua, mai Kadavu, mai Ra, vata kei Deuba, e. Io. De tiko beka na nodra veiwekani makawa. Io. Era na dua ke dua e cakava tiko dua na nona vakadidike. Se Deuba ya rau sema vata ga kei Serua, se rau duidui. Deuba mai Serua. Io, rau dua ga Deuba se dua Serua. Sega, io, Deuba tiko na yasana Serua. Io. Io, da qai raica dua na veiwekani tiko, raica so na wekada era tiko na veikorokoro qo. Io, totoka, e, da raica na yaca ni vanua. Yaca ni vanua, e. Vinaka vakalevu Bill. Io. Vinaka. Vinaka na veitokoni. Io, vakavinavinaka tale ga vei Jone Batiwale, vinaka vakalevu na itawa, kila ni vakarorogo tiko mai na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Wasea tiko ga mai o koya me baleta eso na vanua e kilai tani mai Nausori. Au kila ni da veitalanoataka tiko na tauni qo Nausori. Vakamacalataka tiko o yau na macawa sa oti, Lavo, na vanua ni buli madrai. O Wing Zoi Gua. E? Wing Zoi Gua. Au qai dau curu ga ena basi na mua ni wavu mai Nausori, koya na sivitaka na vanua tiko kina na vananumi kei Siria, e? Au sa boica tu na boi ni madrai. Au qai boica ga na boi ni madrai, Lavo. Sa guileca kece na ka e donu mai cakava. Sa dina, na makete toka ga sa na qo mo ni volivoli mada. Sa lako mada ga vei Wing Zoi Gua. A lako sara ga Wing Zoi Gua, ko me voli mai na madrai me katakata tu, e? Sa dina. Qai biu loma dua na rewa vata. Io. Me qai waicala i loma ya. Io. Qai dua na bilo ti sosoko. Na Rewa Life. Sa totoka sara ga, sa guileca tale na nomu gaunisala i vale. Sa dina, o ratou tale na vanua ni gunu ti tale ga i loma ya. Io, rawa ni volia ga mai, qai musumusu ga, so na gauna sa dau tu so na weka i keitou rau tu ena makete. Io. Ko ga mai musumusu, keimami dabe, keimami gunu ti. Sa toka ga qo Wings Agiwa. Wings Agiwa se toka ga. Sa dina, veisau na tauni Nausori, sa bale lesu tale kina Doctor T. Io, sa veisau sara, e? Sara ga vakalevu. Kemuni a tiko ga i ke, au a tiko ga mai na koro, na yabaki rua sa oti. Ko cauri tale mai vaya na yasayasa Nausori, a dakoi Wings Agiwa yasana kece ya. Sa veisau kece na lakolako na gaunisala. Na wavu vou, dua na roundabout levu kei na karua. Sa qai lako koya, lako na rara ni waqavuka. Totoka. Ia, sa qai cauri mai koya, cauri mai me lako mai na tauni. Kelekele ni basi vou. Raba levu vinaka na gaunisala, e? E, au rogoca ni na makete sa raba levu, e? Io. Ko na ka vou sa tiko ga na vanua ni volitaki kai, qori, na ika, io, o ira na volitaki senikau. Io, sa makete vou, senikau na ka makawa. Sa toki yani na ucuna ni ra, e? Totoka sara ga. Io, sa levu tale ga na vanua ni volivoli. Sa oso tale ga na tauni Nausori. Oso sara ga. Vei ira na wekada mai Tailevu, na iTasiri. Io. Vata kei Rewa. Ni qarava tiko o koya e tolu na yasana, e? Dina vinaka. Yasana o Nausori, o, wele, vosoti au. Na iTasiri, o Rewa vata kei Tailevu. Vata kei Tailevu. Qori. Io, da vakavinavinaka sara vei Joni Batiwale, nona tukuna tiko mai o koya ni na valenikana na Elvis Kana Restaurant, e? Elvis. E taukena tiko na Winina Arcade o Vuniwai Esther Williams. E, au sa qai rogoca tu vakadua nikua ni na marama qo, e, o koya vakoroi, e, koroi ni vuku, a vuli mai na Adi Cakobau School, marama ni Lau, e. Io, totoka vakaoti ni nona vakamacalataka mai o koya na marama qo, Doctor Esther Williams, e taukena sara tiko ga o koya na valenikana. Sa dina. Na Elvis Kana Restaurant. Sega tale ga ni guileca kina na Whistling Duck. O cei nona? O Mere Thegard. Sa dina. Io. Dua na ka na marama ni Tailevu. Io, totoka sara ga, e? Da marautaka ni levu na ka da mai vulica. Io, mada ga au sega soti sara ni dau vaka meu kataka tu o cei, o cei e taukena, e? Se o cei e nona na vale ko e tiko kina na valenikana ya. Ia qo da qai mai kila ni rua na marama qo, marama ni Viti ruarua, e rau mai sa rau nodrau sara tiko ga na vale na Whistling Duck vata kei na Elvis. Elvis Kana Restaurant. Vakacava na Bull and Bell ko tiko mai Korovou ya, de dua tale ga na nodratou na wekadatou mai Tailevu. Lori mada, e dua beka kila na cei taukena na Bull and Bell. Io. Losalini Batikota, bula vinaka naita, marama ni Kumi, tiko sara qo mai Mongolia. Au kila na kila beka o koya na o cei taukena na Bull and Bell. Bula vinaka Fulori Qoroya, mutu bula vinaka. Donu vinaka. Totoka. Io. E, au kila e levu sara era veitalanoa mai ena vuku ni nodra taleitaka ni rua tu na nodratou tauni na wekada mai Tailevu. E sega ni dua, e rua. Tauni o Nausori kei na tauni o Korovou. E so na gauna era dau kaya o ira na qasenivuli, cava na yacana na fun fact. Fun fact for Tailevu province, e warai ni dua na tauni e rua. Dua nodratou mai na Vualiku. Dua beka nodratou na ceva. Donu sara ga. Sa dina. Io, kemudou mai Namosi? Keitou dua ga. O Namosi Wai. E sa lako mai qo, sa lako tiko na lockdown qo, sa tukuni vei ira shopping ga vakadua dua na vula. Isa. Ia, ia vinaka ni tu na qele ra teitei vakalevu, e. Dina sara, dina sara. Ka bibi me maroroi na bula. E volivoli ga vakadua. Se kevaka dodonu me mai volivoli, mai volivoli. Ke sega, tiko mada ga mai vale. Baleta ni sa sogo butu tiko qo o Viti, e. Me da kakua ni da vakawalena ena dewa ni mate qo. Na COVID-19. Donu. Nikua na bogi ni veitalanoa na veivaka na tukuni beka, e? Io. Talanoa makawa ni da kaya. Dina sara ga. Vinaka. Io. Talanoa na vakarorogo. Vei keda na veiwekani. Au na veiwasea tale yani e vica na mape. Au kila o Lavo na bai tukuna. Dou sa baci vakaraitaki tale qo na mape. Io. E vica na mape qo au a vakaraitaka tiko na noqu a vakamacala tiko vei iratou na yasana o cei Lavo? Ra? Io, na yasana kece ga daru sa qarava oti. Io. Me tekivu mai na vula i Noqalevu, me mai yacova na vula i Gasau. Donu sara ga. Io, qo sa da tekivu qo na vula i cava qo, vula i Cukicuki. Io. Io. Naka. Na mape ya na sa bera na 1945. O ratou sa toka qo. Io, na tikina makawa, e, da kaya beka. Totoka. Se na matanitu makawa, e. Serua, Colo West, Nadroga, Nadi, Lautoka, Ba, Colo North, Ra, Colo East, Tailevu, Naitasiri, o Rewa, rau wase toka qo o Rewa. Tou qai raica na, se bera ni 1995, o Naitasiri e qaliti Suva kece vakadua. Rewa mai yasana qo, Rewa yasana ya. Sa qai na yasana na mosi vata kei Serua, rau toka na ceva kei Viti Levu, e? Ia, na mape toka i ra qo ni oti na 1945. Sa ra yali so na veimatanitu, na veiyasana lalai, vakataki Lautoka, o Nadi, o Colo West, Colo East, vata kei Colo North, sa ratou qai toka ga qo, meda tekivu mada mai qo. Nadroga, Navosa, Ba, Ra, Tailevu, Naitasiri, o Rewa, vata kei Namosi, vata kei Serua. A dina. Ia, me vaka qo ni tou veitalanoataki Tailevu tiko, Lavo, e? Io. Rawa ni dua mada na nomu vakamacala tikina ya, kei na nodratou veivolekati toka kei Rewa. Tou na veitalanoa qo ena lai tini kea. Dina sara ga. Ia, na ka ga da raica mada ga na ka levu ni yasana o Tailevu, e? E ka lailai o koya, e lima tale na yasana eratou ka levu tiko vua. Matai gona o Ba, e tarava yani na yasana o Nadroga. Vakabauta ni tarava yani na yasana o Ra, o Naitasiri vata kei Tailevu. Io, Naitasiri veitamera tale ga, e? Io, Naitasiri na yasana levu. Io, qai vakasamataka na yasana o Tailevu, Doctor T. E voleka ni tautauvata na nodrau tikina vata kei Ba, se vata kei Naitasiri, vata kei Ra. Io, e levu na koro tiko vei iratou. A dina. Io, ko cavuta toka, e 144 na koro. E vakasamataka, io, sega ni vanua vakataki Naitasiri se na loma ni colo qo kei Nadroga, Navosa. E 92. O, io, o Ra 92 na koro, Naitasiri voleka ni 100 beka ga vakacaca. Io, o Ba e 100 vakacaca tale ga, but o Tailevu 144. Na 144 na levu ni koro. Au vakawilika lesu tale na nodaru veitalanoa tiko na macawa sa oti. Ia so na mataqali veitalanoa vinaka vei ira vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, ena dua na ka era na vulica. E ka ni vuli kece qo. Io, vei keda, e? Dina sara ga. Io, sa qai mai toka sara i ra qo na yasana vakaturaga o Rewa, e? Io. Dina sara ga. Io, Naitasiri da vakasamataka tiko na veimaliwai ko e na macawa sa oti, au taleitaka sara ga na ulutaga. Dua na wekada vakamacalataka mai na ibalebale ni vosa qo na mataqali. Na veiwekani voleka tiko vei Tailevu, eratou sema sara tu ga qo. O Ra, o Naitasiri, o Namosi, o Rewa vata kei Tailevu, e? Sa qai toka qo Serua, sa qai toka mai qo Lomaiviti. Lomaiviti. Era sema vata kece tiko Tailevu. Ni mataqali e via na kena ivakadewa na vuvale. Dina. Cava ratou dau kaya na wekada mai Lau, family. The family. Kena ibalebale me tamata me vaqara ga na kena isema. Ko na isema ya ko e rawarawa kina e wali na noda leqa. Veitalia mada ga da bula tu qo in 2021, in the 21st century. Na noda leqa e rawarawa ni wali ni da kila na keda isema. Da vakavinavinaka tale ga vei marama naita, Losalini Batikoto, na nona talanoa na bogi. Dua mada nomu vakamacala i kea na nona semata vinaka o koya na veitalanoa, e? Ena veiwekani, ena nona vakamacalataka toka o koya. Io, au taleitaka na veitalanoa, Doctor Tarisi, baleta na marama qo da rogoca o koya e kilai koya vinaka sara ga na kena isema. Vakamacalataka na isema vei tamana, na tamai tamana, na tinai tamana. Sa qai lako na isema vei tinana, na nona itubutubu turaga o tinana. Tubutubu turaga nei tamadra, na nodratou yavusa, nodra mataqali kece, na isema kece ya. E vaka e wasea tiko o koya na nona vunikau ni nona vuvale. Dina sara. Ia, ko na ka ya ko eda raica kina ni matata vei keda na itubutubu kei ira na luveda. O ira na luveda ra qai raica vaqo me ra turaga, o turaga ni vei, turaga ni Tasiri. O, ni bula vinaka mataqali. Kila? Na vakarokoroko sa taumada ya. Dina sara. E qai muri nomu via kila tiko na kena irairai, na kena ibulibuli. Ya na ka e sa leqa tiko nikua vei keda na. Se na yacana. Se na muri na yaca, me liu mada ga na veiwekani. Qai muri na yaca. Totoka. Au kaya tiko, Doctor T, vei au mada ga noqu rai vakai au. Na leqa tiko vei keda nikua ni sa da mai curumi keda na iwasewase vakoloni. Vakavavalagi. Vakavavalagi. Io. O iko gone ni vei, sa da cavuta mai na yasana i liu, sega ni tukuna na nomu yasana. Io. E cavuti ga vei, cava nomu yavusa? Dina sara ga. Io. O keitou mada ga na colo kei na mosi, Doctor T. O yau niu raica e dua au cavuta ga, cava na nomuni, o cei na, cava nomu mataqali? E tukuna, au na gone ni Sauriwaca, au kila sara o koya na gone. Ke ori tiko mai na koro Saliadrau, e tiko na koro na Vunikame. Isa, ia, au sa kila sara ga na vanua tiko kina na koro, au sa semati rawa kina. Au sega ni taroga o cei nomu koro, o cei na cei tamamu, o cei na cei tinamu. Au taroga ga, cava nomu yavusa, e cava nomu mataqali. Sa cavuta ga mai o koya, au sa kila sara tu. Ia nikua sa da mai vakayagataka na yaca ni nomu koro, na yaca ni nomu, o tamamu vata kei tinamu. Qo rai e liu, o ra kilai na yaca i tamamu vata kei tinamu. E tarogi ga o tukamu. Generation, e? Na generation, e? Ia koya au raica tiko kina na vatavata qo, Doctor T. Kevaka e cici tiko na vatavata qo for the next, taura mada ga na loma ni tolu, va se lima na yabaki, ena levu sara na wekada e rawa ni veivuke me veisau nodra rai. Ia. Baleta na raica tale na mape qo, raica na vanua toka kina o Tailevu. Ko vakasamataka tiko o Tailevu, ra mai sota kece vakadua va na delta qo i na vanua toka kina Nausori, na ka ke toka kina Nausori. Bucabuca kece va, e? Bucabuca kece, io. E rau mai wase kina o Tailevu, o Naitasiri vata kei Rewa. Totoka. Ia na bucabuca ya sa qai wase kina na gaunisala, ko na lako cake na Princess, na Kings Road. Gole cake ke. Ia. Sa qai caka na gaunisala ko e muria cake na Wainimala, e lako sara vata na wekada Naitasiri mai Colo. Sa qai lako na gaunisala ko e muria cake na Waidina me lai yaco sara na Colo kei Namosi. Totoka. Ia. Na gaunisala vou ko qai mai tekivu qo i Suva me takoso cake tiko vei keitou qo i Namosi, sa qai mai tekivu wale tiko ga qo. Ia na se bera lako mai na gaunisala vata kei ira na kai valagi. Ira nodra gaunisala ga o ira, nodra veiwekani era muria cake ga na wai. Dina sara. E sega ni muria vua na wai, sa tu rawa tu na kedra isema. Ra qai lako ya ra sa kila tiko. Dina sara. Oya na vuna dau caka kina na ivola me ra dro. Taura mada ga e levu na wekada me ra nodra veivola tiko vata kei Bau. Na qai yaco vei keda sara ko ira sa rawarawa ga me ra dro cake na mosi. Baleta e levu na kai Nabukebuke era tiko mai Rewa. Dina sara. O ratou tale ga mai Rewa, eratou kila vinaka, levu na kai Rewa, na kai Nabukebuke era tiko mai Rewa, era tiko mai Namosi. So sa tu makawa nodra veiwekani, vaka tale ga kina o Naitasiri vata kei Tailevu. Vata kei iratou na wekadatou mai ra. So na veiwekani e ka bibi na nodra kila tu. Ia sa mai luluqa vei keda na gauna nikua. Na vuku ni the colonial system, e? Vinaka vakalevu Grace, na taro tiko mai, donu vinaka. Au na qai tovolea meu na biuta vata eso na taro ena vuku ni vosa. Au na qai tarogi vuniwai Voula, e? Keirau na mai veitalanoa tiko kei vuniwai Voula na macawa ka tu mai. Ena 7 na kaloko na gauna mai Viti. E totoka vakaoti. Toso tiko ga na noda vuli, nikua eda na vulica tiko kina eso na veika me baleti Tailevu, eda na gade tiko kina ena so na veivanua oqo, eda na gade tiko ena kelo. So na italanoa, keirau vakasokumuna mai meda veitalanoa kina, so keirau na wasea nikua, baleta ni levu sara na italanoa, e bini ka sauru. Ia, kevaka eso na talanoa keirau na talanoa cacavukavukataka nikua, ena qai tomani tale na macawa ka tu mai. Baleta o Raivo vata kei Ratu Voula, keirau dau mamakutu sara me keirau dau kumuni talanoa makawa. Me keirau na qai mai wasea, e Lavo? Dina sara. Qo tale dua na mape mai vei iratou na tabacakacaka ni veivueti. Dina sara. Donu Lavo. Na Ministry of Rural and Maritime Development, e? Io. Dau yaco na leqa tubukoso, natural na NDM, e? Io. National Disaster Management, right. Dau kauta mai so na mataqali mape qo, na o Boro Senikavika, na yasana o Serua, Karakarawa, na yasana o Namosi, Viavia Damudamu Kata toka qo, na yasana o Naitasiri, Dromodromo Rewa, Drokadroka Siawa o Rewa, vata kei, na sega, Dromodromo Rewa, sa qai Karakarawa, na yasana o Tailevu, e? Ia. Raica na nodratou, raica na veiyasana makawa oqo, vanua makawa Sawakasa, sa qai toka qo o Wainibuka, sa qai toka qo Verata, sa qai toka qo Bau, sa qai toka sara na ceva o Nakelo, e? Ia. Ni tiko i ra qo o ratou na ceva kei Tailevu, sa ratou qai toka i cake na Vualiku kei Tailevu. Totoka sara, io. Tomana tiko ga na noda vuli. Au kila ni vuqa vei keda, e levu ra dau vakavinavinakataka mai na kena dau vakayagataki tiko vaqo na mape. Io. Ni vakatau na koronivuli eda gole kina, so na koronivuli era dau vakaraitaka na mape so e orai. Ia na vuli qo ena tomani tiko ga na noda veiwasei, e? Ia, io. Au na tou sega ni vavoleka qo Lavo, vakamacala mada kina. Io. Tou sa veitalanoataka tekivu kina macawa sa oti. Io, o mada ga na mape qo era dau kaya so na wekada vei au rarawa. Sa vaka au rarawataka na levu ni mape e caka tiko mai na veimacawa. Io, au dau rarawa. Au dau rarawa. Io, au sa lai veisautaka noqu rarawa mo marau mada, e? Donu. Me rawa mada vei keda na vuli, e dua na vuli vinaka. Ni da qai draiva tiko na basi me da lako na Queens Road se Kings Road, sa da kila tiko sa yaco qo i Sawakasa. E? Dina. So sa lako ga na border kei na Korotubu vata kei Wainibuka. Da gutu vacaka na basi. Ia raica qo e sa vakamatatataki sara tu ga qo na yasana o Tailevu, Doctor T. O ratou na veivanua makawa, na Vualiku kei Tailevu. O Wainibuka, e toka mai loma ni vanua, e toka i Bara i Vasakasa. Sa qai toka i Lomadonu na vanua Verata, e. Vanua Verata e rau bai mai ke Lomaivuna, e rau bai yani wasawasa, e. Sa qai mai toka i Naceva o rau na vanua makawa o Bau vata kei Nakelo, e. Io, Nakelo, ke o raica na nodrau sema, e via volekati sara ga, raica na yasana o Rewa. E toka qo o Noco, o cei tale e toka qo i ra qo, Doctor T? O, e wili tiko kina o Rewa. O io, o io, o io, o Noco vata kei Vuci na yasana o Rewa. Io, sa qai toka qo o Suva. Qo na yasana na vanua makawa na iTasiri. O Lomaivuna, o Waimaro, o Wainimala. Sa qai toka mai Tailobau, e. Io, e lima na nodratou vanua makawa na yasana vakaturaga o Tailevu. Ia, e dua na italanoa keirau na veiwasei tiko nikua ko na ivalu mai Nakelo, e. Na vuna au via vakaraitaka kina na mape qo, baleta ni rau a veilecalecavi qaqa sara tiko ga, rau sega ni dau veiriti toka na vanua o Rewa vata kei Bau. Ia da qai raica o Nakelo toka na kedrau maliwa, e. Ia sa bau dua toka na veidresu qanibulu vinaka e dau vakayacori tiko na gauna makawa, e. Vica na italanoa ena wasei nikua, eda na raica gona kina na bibi ni noda raica na noda mape. Baleta kevaka da lai talanoataka sara na ivalu, ka da sega ni da raica na vanua e tiko kina o Nakelo, eda na rairai da taura tu beka vakamamada. Ia ni da qai raica na mape qo, da qai raica sa rauta me dua na ivalu e vakayacori. Sega wale ga ni dua, e levu, levu na ivalu e a yaco ena kedrau maliwa qo o Bau vata kei Rewa. Vakauasivi ni ratou curu tiko i loma na wekadatou mai Nakelo. Ena veitalanoa ena yaco tiko ena siga vinaka nikua. Totoka dina na mape. Ia levu na ka da vulica qo, na mape qo a caka ena 1953. So 1953. E levu tale na mape au a vaqara mai. Ia qo tale dua na mape au a nanuma meu wasea, baleta ni laurai tiko mai qo Kumi, na veitalanoa e yaco nanoa, toka qo Viwa, toka o Bau. Da qai raica kina qo na veitalanoa na yaco nikua, na veitalanoa me baleti na ivalu i Nakelo, eda raica gona kina na veibasoga ni wai kece qo, era dau vakayacori gona kina na nodra yaco yani na ivalu, ena vuku ni valu, e. Totoka dina ni da raica na nodrau sasaga toka mai. O Bau dua na ka na nona sasaga toka mai o koya me yaco mai vei ratou i Rewa, e. Ia, ni yaco mai me ratou sasaga me ratou yaco mai Rewa, ratou na takosovi Nakelo mai. Dina sara. Ia, na taro sa na qai tiko, o Nakelo e toi vei? E? Ia, me vaka keitou dau tukuna mai Kadavu, that's a big million dollar question. Sa dina. E? Ia, e a na veitalanoa keirau na qai wasea nikua. Au kila ni na yabaki sa oti au a talanoataka tiko vei ira na gone na ivalu mai Kaba. And there was also the Battle of Kaba. Dua tale ga na italanoa makawa ya, qai laurai na qai tou wasei beka na macawa ka tu mai. Levu tale ga na ka e yaco, e? Ia, totoka dina. Sa qai toka na veiwekani vei iratou mai Kumi. Losalini Batikota, au sa na biuta ga vei kemuni na itabu ni qai talanoataka na nomudou italanoa. Na veiwekani tiko, na kemudou maliwa mai Kumi kei na yanuyanu o Bau. Totoka dina. Na kila sa oti beka ni mape ya, rairai tiko tale beka. O ia, sa koya. Ia. O ia, o ia, qo, qo, qo. O, dua tale. Ia, oti ga ni mape qo ni se bera ni keirau talanoa, vosota Lavo. Donu vinaka. Ia. Donu vinaka. Qo dua na mape yaga sara qo. Vei keda na wekada ni sarasara ni vakarorogo tiko mai qo, qo na veitavioka nei Doctor T qo. Ia. Na nodratou Vakekeli, so na mapetaki so na veikoro makawa. Ena yasana e rua rau sema tiko qo, Tailevu vata kei Rewa. Ia qo dua na mape qo e vakaraitaka qo na ka drokadroka, na vanua era tiko kina na veidogodogo, e. Mangrove, ko qo e lako vata mai kina na conservation, e. Na kena maroroi na nodra veidogodogo, na veiwekani na vanua o Tailevu vata kei Rewa. Ia na mape vata ga qo, nanuma tale ga kina me wasea kina eso na italanoa me baleta na so na veikoro makawa. Na nodra tara na nodra koro ni valu o ira na gauna makawa, ena vanua o Nakelo, kei na vanua o Bau, o Tailevu, na veivanua kecekece qo, ena veibati ni wai. Era vakayagataka o ira Lavo na uciwai. Sa dina. Ia, au na qai tovolea meu na qai vakaraitaka yani eso na itaba me o ni na qai raica. Ni ka bibi ya me da vulica tiko na noda mape. Au kila ni so vei kemuni o ni cavutu mai na veivanua oqo, ni sa na rairai vuturi beka na raica na map, baleta ni o ni cauravou se gone yalewa mai na veivanua oqo. Ia, vei keimami na vulagi yani, keimami via saravi kemuni. Totoka nomuni mape. Io, totoka. Dina sara. Levu na ka keda na vulica kina, ia. Oi, oqo tale rua au via wasea. Se bera ni rawa. Toso. Rua tale na itaba. Sa oti na mape sa itaba. Io, me vaka au vakamacalataka tiko na koro Waiwai. Koro Waiwai. Se na Ring Ditch Fort. Ring Ditch Fort. Dua na ka qo dau taleitaka vakalevu. Vei kemuni beka o ni sa dau vodo mai na waqavuka mai Nausori. E? Au kila so vei kemuni ni dau vuka mai Nadi. Kevaka o ni dabe toka ena katubaleka, o ni dau rai sobu ena, mo ni rai vaqo ena dela ni qele, se na veikorokoro era tu e ra. Ia, kevaka o ni sega ni dau rai sobu, sa dodonu mo ni rai sobu. E rairai totoka. E rawa ni o ni raica eso na koro makawa. E? Ia, mai na veika au vakadikeva ena vuku ni veitukutuku, au na qai vakadikeva, wasea yani vakatitobu na macawa ka tu mai. Ia, so ga na ka oqo, 1856, 1856, sa tekivu caka kina na vakadidike ena yasana o Tailevu. Vakasamataka yalo. 1856. Sa tekivu caka na mapetaki ni veikoro makawa. Ena kedrau tadrua o Rewa vata kei Tailevu, e kune kina e 96 na veikoro waiwai. Qo na veikoro qo ko era wavolita tu na wai, e? Era tara sara ga na noda qase. Sa qai tiko tale ga na 1854, e vica na veikoro makawa vaya era se tawani tu ga. 1854, da qai raica yalo vo, e? 1854, sa ratou tiko kina o ira na turaga talatala, o ratou Reverend John Hunt, o ratou Reverend Waterhouse, Reverend Williams, Reverend Cargill, kece yalo vo. Sa ratou. Ia, e so na koro makawa qo e se tawani tu ga, 1854. Qai vica na veivanua qo na cavuta yani, e ratou a laki kunea kina e vica na koro makawa qo na vanua vakacautata. Dua tale ga na koro makawa e tukuni tiko qo na yacana o Delai. Au na qai vakaraitaka na kena mape. Vaka tale ga kina na vanua na Budrau vata kei na Daro. Au na qai vakaraitaka yani e vica na mape. Ia, e so na itaba qo au na via vakaraitaka yani. E vaka tiko na bulibuli ni koro waiwai qo. Baleta e so vei keda qo da qai sucu mai, sa da tukuni ga, o, nomudou koro makawa tiko mai kea. E? Se nomudou koro makawa tiko mai kea. Sa da sega ni da raica, sa da sucu mai o keda ena koro sa tu kina na vale vakavavalagi. Ia, au na vakaraitaka mada yani qo so na itaba, e? Ena so na, qo na droini qo sa vakaraitaka makawa vei ira na gone na yabaki sa oti. Qo e dua na turaga e a droinitaka o koya me tautauvata kei na veika mai wasea tiko o Doctor John Perry. O Doctor John Perry o koya, he's a geographer and archaeologist, turaga ni Canada. O koya sa qai, qo tale, dua tale na turaga cakava na nona master's degree. E qai wilika o koya na thesis kei na nona report o John Perry. Sa qai droinitaka o koya me vaqo na bulibuli ni koro waiwai. E? Ko qo na causeway. E loma qo, raica qo na vanua momoto qo, ra toka mai kina na bitu gagata, se so na kau gagata, ka drodro tu kina na wai. Ke balebale vei ira na meca, kevaka ra mani lutu sobu, se ra lutu i wai, sa na waraki iratou tu mai na bitu, lavo. Ena gauna e sinai tu kina na wai, sega ni laurai na moto. E sega ni laurai. Ia, kevaka mada ga e mamaca tu, ira na meca ra qai raica ga qo, sa ra na via rere toka, e? Ni ra raica. Ia, au taleitaka meu vakaraitaka na mape qo, baleta qo, this is an illustration, e? Me na ka ya mai vola o Doctor John Perry. Sa dina. Qo na koro waiwai, ko qo e kune sara ga vakalevu ena vanua vaka-Tailevu kei na vanua o Rewa. Dua tale qo, totoka. Lavo, dua mada na vakamacala i ke? Sega, da rairai vinaka, e? Io, da raica ga na nodra, ni na veikorokoro qo ena vanua e da kaya beka na vanua lolobo se na vanua tautauvata, e? Mera sa qai cakava na nodra qase, mera kele kina na nodra, mera biuta kina na nodra koro ni tataqomaki. Dina. Kemuni cakacaka levu. So these are the defensive forts, e? Io. Nodra koro ni drodro. Ni maravu tu na draki na veimaliwai, era lako tu mera lai teitei, teitei. Correct. Na gauna ga sa rogoca mai kina sa lako mai na lali. Sa lako mai na ivakasala ni sa vakarau lako mai na meca, qo sara ga na vanua ra dro kina. Dro mera lai taqomaki tiko. Taqomaki, io. Sa dina. Ko qo na ka au vinakata meu vakaraitaka yani, ena veibucabuca kece vaka-Tailevu, veibucabuca kece na vanua mada ga so na bati ni uciwai vaya, gole sara i Wainibuka, Vaka tale ga kina na veibaravi me gole yani vaya i Navua kei na veivanua na uciwai na Rewa, dua na ka na binibini koro makawa e kune kina. Io, keitou gona keitou qai dau cakava na vakadidike ena Fiji Museum, Lavo. Na kena keitou dau taleitaka me sagai me maroroi na veikoro makawa vaqo. Dina sara. Na vula mai qo, na vula o cei na vula mai qo? Na vula i Werewere. Werewere. Eda na tu na lako na yasana Lomaiviti. Io. Oti ya sa qai vula i, cava na vula i Cukicuki. Io, sa tu qai lako mai na yasana o Rewa. Io. Io. Kena ibalebale Julai o Lomaiviti, Okosita. Tou lako mai vei iratou na mataqali mai Rewa. Io. Sa ra qai mai sereki tale kina vakamatailalai. Io. Na veitalanoa qo. Totoka dina ni da raica qo na nodra, na ka era tara na noda qase. Veivakurabuitaki dina na vuku e tu vei ira na nodra sasaga. E sega ni vakayaloyalotaki ira ni ra tu na vanua vakataubutubutu. Me vakataki iratou na wekadatou mai na Bukebuke, e levu na veiulunivanua e rawa ni ra tara na nodra veikoro ni valu ena veiulunivanua. So those are natural defenses, e? Era vakayagataka na veiulunivanua, sa tu rawa tu. Ra qai taratarabaki tale i delana, e? Ia vei iratou na wekadatou i Rewa, Tailevu, vaya, sega, e vanua vakataubutubutu tu. Ia, era vakayagataka na veiuciwai. E? Qo na otioti ni taba, se vo tale tiko eso? O kila sa otioti beka ga ya. Vinaka, vinaka. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena vuku ni noda veitalanoataka tiko eso na veikoro makawa, e? Me vaka au sa vakamacalataka tiko qo, me vaka me kena, ca na vakavalagi ya, kena teaser wale ga. Na macawa mai qo keirau na qai mai veitalanoa kei Volo Qereti, keirau na qai veikelia sobu vakatitobu na veiwekani tiko ena veikoro makawa vaka qo. Tamani wiliwili levu. Sega ni caka rawa na veitolo ni uciwai kece ya, era tu kecekece kina na veikoro makawa vaqo. Ia, na ka qai leqa kina na veivanua kece qo ni sa lako mai na veivakatorocaketaki, e sa gadrevi me katavilataki eso na koro makawa me rawa ni caka kina tiraisi. Na teidovu. E Lavo? Cava tale caka i ke? Na veivakavaletaki. Io. Me toso kina na tauni. Qori. Sa ra toso mai na wekada, e? Io, sa ra qai lako mai na wekada vulagi me ra mai tea na logadovu. Me rawa ni toso kina na ka e gadreva na matanitu vakoloni me caka, e? Qori sara ga. Io. Na qai levu na veiveisau, e? Qori sara ga. Io, vinaka, sa i koya rawa ya na ikau ni meke. Io. Sa vakarau qo na meke dina me carubi, Doctor T. Io. Na italanoa. Io. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara. Io, totoka vakaoti na vakadidike keirau cakava ena vuku ni vakauasivi na vanua sara ga o Nakelo. Nikua eda na gade mada kina, o kila na macawa ka tu mai daru na gade vei Lavo i. Ia, na macawa mai qo, qo na veitalanoa qo ni dua ga na tikina beka me da kaya. Se na dua se vica na yavusa ena Ceva kei Tailevu. Ia. Macawa mai qo da na qai me rawa ni fair ruarua vei rau. Ia. Na Ceva kei Tailevu. Macawa mai qo na Vualiku kei Tailevu, e? Ia. Laurai tiko so na italanoa vinaka mai vei Saokasa. Ia. Wainibuka. Donu vinaka, ia. Ia, me vaka ni tou na gade qo i Nakelo, veitaratara gona mai na noqu old girl mai Scotland, ena nona wasea tiko mai o koya na koro mai Vunivaivai, e. Ia, o ni via cavuta na veikorokoro Lavo e Nakelo, tou na railesuvi tale ena vuku ni volai tiko mai 17 na koro mai Nakelo. Na ka nodra koro na turaga na Tui Nakelo, o na koro turaga na Uluvatu. Kedratou icavuti vakaturaga, na vakaturaga vua na rara o Nakelo, na turaga na Tui Nakelo. Na veitalanoa na macawa sa oti e cavuti kina e 17 na koro, e. Ia qo sa mai tukuni ni sa rau coko vata e rua na koro me 15 ga, e. Ia. O na Uluvatu, me vaka sa cavuta ya, o Namuka, Vakali, o Veisama, Tumavia, Moana, Naluna, Vutuvo, Waikete, Naimalovau, Vaturua, Nasilai, Nakaulevu, Antioki, Kalili, Nukulau, qai vakacava rau na koro e muri qo, Doctor T? Io, Vunivaivai. Vunivaivai. Vata kei Vadrai. Vata kei Vadrai. Io, a wasea tiko mai o na marama naita, ko na rua na koro ya, ko sa mai koro tiko beka o Vunivaivai, e? Baleta e so na yaca beka ni koro ko e wasea tiko beka ni liu ra, e yaca makawa beka, se ra yavusa beka. Se cava na nomu nanuma, Lavo? E vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemuni na wasea tiko mai na itukutuku, e totoka vakaoti. Io, e levu sara ga na yaca ni koro qo na yaca sara tiko ga na nodra vosa vakataki na iMalavau. Io. Io. Ia, sa tiko ga na nodra vosa. Ia, qai toso tiko na. Io, totoka dina, io. Dua tale ga na ka au qai mani kunea noqu vakadidike, me baleta na koro Nasilai. Na koro Nasilai. Ia, kevaka e rawa ni dua beka vakadodonutaki au beka mai, ena vuku ni noqu dau nanuma tiko ni ratou na wekada mai Nasilai, eratou wili Rewa. Ia na noqu vakadidike tiko, au mani raica gona kina e dua na vakadidike a cakava na turaga qo, o Sikeli Qaunadovu. Vakavinavinakataka sara vakalevu na cauravou qo Sikeli, a tiko sara beka qo mai Brisbane. Qai vakamacalataka tiko o koya na nodratou itavi na o ratou na dau Nakelo. O ratou na dau Nakelo, o ratou na gonedau nei Tui Nakelo, e. Eratou tiko ena koro o Nasilai. Ia o yau dua na gauna balavu, au dau nanuma tiko ga ni o Nasilai beka qo e wili i Rewa. Ke rawa ni dua tale beka ga rawa ni wasea beka mai, baleta ni tiko o Naselai, e tiko na tikina o Nuku. Sa qai tiko Nasilai. Ia, o Nasilai beka qo, ko ratou na dau caka tulituli. Kevaka e donu beka ya, baleta ni o ratou gonedau. Ni ratou dau gonedau na turaga, o ira na marama ra dau tulituli. Dua ya na noda wasewase beka vakavanua, e. Ena gauna makawa, e tukuni kina o ira na dau tulituli, o ira era lewe tiko ni vuvale na gonedau. Ia au sa qai taleitaka gona na noqu raica na vakadidike nei Sikeli Qaunadovu, ena nona tukuna gona o koya ni o ratou na dau Nakelo, eratou vakaitikotiko ena koro o Nasilai. Ena gauna e sa dau via kana ika kina na turaga na Tui Nakelo, e sa qai dau tala e dua, se so na gauna e lako sara ga o koya. Gole lako sara ga o koya vakataki koya me laki tukuna na nona gagadre se na nona kerekere. Ia so na gauna ena tiko na nona matanivanua, eratou na dau gole vata tiko. E tukuni gona ni o ratou na vuvale na rara, eratou tiko beka mai Nasilai, eratou dau nona dau Nakelo na turaga na Tui Nakelo. Totoka dina, e? Sa dina. Ni tiko sara ga na nodra itavi vakavanua na vuvale na rara mai Nasilai, ka nodratou itavi sara ga me ratou qarava na nona gagadre na turaga na Tui Nakelo. Kevaka e gadreva o koya me kana ika, eratou na cakava kece na ka e gadreva na turaga na Tui Nakelo. Tukuni tale ga ni tiko tale ga e dua na gaunisala me muri, kevaka e vinakata o koya me kana vonu. Tiko tale ga na gaunisala vakavanua ena gadrevi me na... Oi, donu, e rua tiko na koro Nasilai, sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu, raica? Sa qai donu beka. Kena ibalebale, tiko ga o koya tiko i Rewa, tiko o koya tiko i Nakelo. Ia, dua e wili Rewa, dua e wili Nakelo, tukuni tu mai qo Tui Sabeto. O. Vatiliai, vinaka kemuni. O, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Sa qai cegu na yaloqu. Ia, baleta niu kila tiko au vei ira keitou na dau tuli kuro. E dau kilai tiko ga vei iratou na neitou bubu, e? Na buda era tiko mai Nasilai. Au dau nanuma tiko kina na marama ni Rewa qo, Tarai Viniwati. Koya e dau tulituli, sa vakacegu na marama qo, dau mai tulituli sara tiko ga o koya na Fiji Museum. Mai na Thurston Gardens, e? Io. Koya so na itukutuku au vinakata meu wasea, dua tale ga na ka ya, e tukuna tale ga o Sikeli Qaunadovu ena nona vakadidike, me baleta tale ga na yavirau. Ena gauna tale ga e liu, era dau yavirau na turaga kei na marama mai Nasilai, se o ratou na dau Nakelo. Ena gauna era dau cakacaka vata kina, mera gole vata mai, mera mai vakasaqara na kena ika na turaga na Tui Nakelo. Totoka, e? Ia, qai dua na ka e vakamacalataka tale ga na turaga qo Sikeli Qaunadovu ena nona vakadidike, me baleta na nodra veiqaravi na wekada mai Nasilai. Ena gauna makawa kei na gauna tale ga qo, ena vakatau na katoa ni nodra cakacaka na turaga se na o ira ra vakaitavi na yavirau, ena yalodra o ira ra gole tiko yani. Kevaka era dau yalovata, se me ra cakacaka vata, me ra vakarogo ga ena dua ga na domo, ena katoa na nodra cakacaka, ena rogo ga e dua na domo, ena levu tale ga na ka e rawata ena loma ni dua na gauna lekaleka. E rogo vinaka dina, ni vakasamataka lesu tale na mape au vakaraitaka tiko ya, Doctor T. Na nona voleka cake o ratou na wekadatou ya, ena vanua e veiliutaki tiko mai kina na Tui Nakelo. Na tikina levu ya. Dua na vanua levu, na vanua makawa. Dina sara ga. Ni o koya na otioti ni na tikina ena yasana Tailevu, na tikina makawa e lima ya. O koya tiko sara ga na ceva na ucuna era. Era mai sema vinaka kei Rewa. Sa dina. Totoka, e, totoka vakaoti. E a dua na italanoa au nanuma mai wasea yani, o ratou na dau Nakelo. E vakabula sara tiko vei ira na sema tiko mai ena koro o Nasilai. Kei na kena ikarua, au nanuma tale ga meu wasea yani e dua na meke iwau era dau vakayacora na wekada mai Nakelo, ka yacana tiko na Maravu Levu. Au kila ni na nodrau a gade mai Viti na cauravou o Prince Harry kei Meghan na watina, e a ratou a meke ena veivakamarautaki o ratou na wekadatou mai Tailevu. Totoka dina, e, ni da raica ni tiko e dua na meke e ratou kilai tani kina na wekadatou mai Nakelo. Okay. Sa dina. Okay, dua tale na ka ni veiwasei kei Lavo? Ia. Qori Lavo, over to you, sir. Ia, toso sara Lavo. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu kemuni na sema tiko mai ena noda gade tiko nikua i Nakelo. Vinaka, ia. Me vaka eda kila tiko na e vitu na tikina e tiko i Nakelo, e. Se Naceva kei Tailevu, na tikina qo vakaturaga o Nakelo, e, qo na levu ni cava, na levu ni yavusa, Doctor T. Na levu ni yavusa e tiko ena tikina qo Nakelo. Sa dina. Ia, na yavusa o Bureni, o, ni vosota, na yavusa o Burenitu, e? O Buretu. O, sorry, o Buretu. Io. O Buretu e 12 na yavusa e tiko kina. O Dravo e 10, o Nakelo e 11 na yavusa, Namata 11 na yavusa, o Nausori e walu na yavusa, Nuku ono na yavusa, Tokatoka 15 na yavusa. Da qai vakasamataka na tikina oqo, e, na levu ni yavusa taucoko tiko kina, Doctor T, e 73 na levu ni yavusa, e. Da qai vakasamataka sa rauta me levu na veikorokoro era tiko kina, e. Io. Da qai raica gona koya na veika era mai cakava ira na yago vulavula era qai lako mai. Sa ra mai bola na noda vanua me tikina. Sa sega ni vakayagataka na yavusa. Sa ra vakayagataka na koro, sa sega ni mataqali. Ra mai veisautaka o ira na vanua me yasana. Ra sa mai veisautaka na nodra itutu na noda vunivalu me Roko Tui. Na veiveisau ya au vakasamataka tiko e mai, so na gauna me vakaveilecayakitaki keda na noda raica tiko na noda veicavuti makawa, noda yavusa makawa se na veitikina vovou, e. Baleta vakasamataka so na yavusa qo era ratou tiko na tolu, va, lima na koro. Dua tiko ga na yavusa, e. Ena vuku ni tatawasewase ya, e. Io. Ia, e vica ga na ka e daru mai raica rawa tiko na kena vakadikevi tiko mada ga na vanua oqo Nakelo, e. Io, eda sa kila tiko Nakelo e 17 na koro tiko kina me vaka eda sa raica ya, e 11 na yavusa. Ena tikina oqo, eda raica na 11 na yavusa oqo, o Naluna na kena imatai, kena ikarua na yavusa o Muana, kena ikatolu o Nakelo, kena ikava o Nakaulevu, kena ikalima o Vutuvo, kena ikaono o Matanivanua, Tarisi, kena ikavitu o Dravuni, kena ikawalu o Nabukani, kena ikaciwa o Vakali, ka10 o Naimalavau, ka11 o Qalisau. Ke raica e vica na yavusa oqo, e sega walega ni yaca ni yavusa, e yaca sara tiko ga na nodratou koro, e. Vakali, Naimalavau, tiko ya o Nakelo sara ga. E yaca sara tiko ga na nodratou yavusa, e yaca tale tiko ga na nodratou koro, e. Io, e levu na ka vovou mada ga. Eda mai vulica na noda mai raica tiko mada ga, vakatabakidua na veika e yaco vei iratou na wekadatou mai Nakelo, e. Dina sara. Io. Na nodratou koro makawa i liu sara, na yacana o Matainabou. Au dau vakasamataka dua na sere ni meke mai na koro i liu. E dau cavuti tiko na koro, Matainabou sa yamoraki. Ia, sa vo ga e vica na vale. Da raica eda viavia tagi na i. Au sa qai mai wilika kina na nodratou koro makawa o Matainabou. Sa qai mai koro vou tiko nikua o Nauluvatu. Na nodra koro turaga na Tui Nakelo. Nauluvatu, e. E vaka da sa kila tiko ya na kena icavuti o Rara. Vakaturaga saka vua na Rara o Nakelo, na turaga na Tui Nakelo. Ia. Na kena da raica tiko ya, e ono ga na kena mataqali ena yavusa oqo. O Koro i Tose, Nakoro, Naisirini, Nakelo, Naitarivou, vata kei Nailativula. E ono na mataqali e tiko vua na yavusa. Vua na dua na yavusa oqo Nakelo, e? Sa dina, rogorogo vinaka dina. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai, bula vinaka Merana Mila. Bula vinaka Jerry Veisa, malo bula. Vinaka vakalevu Sera Kama. Sema sara tiko mai Serene. Vinaka vakalevu noqu lewa. Na veiwaseitaka tiko mai so na itukutuku rogorogo vinaka, e? Io. E vaka e vakamacalataki tiko mai ya, Lavo, na koro Nasilai. Io. E Rewa, eratou lako ga mai Nasilai mai Nakelo. Donu. Eratou veiwekani ga. Eratou veiwekani. E, sa totoka dina. Sa rauta me tautauvata na nodra yaca ni koro. E dina, e sega ni dua na ka eda qai raica kina. Ia na ivola ni veitarogi vanua e cavuti sara tiko ga kina e nodratou koro makawa o ratou o Matainabou. De dua vei ira na wekada oqo mai na koro votu e kila na nodratou yaca ni koro makawa. Io. Na vanua e tiko kina na nona yavu ni nodratou koro makawa. Qo tukuni tiko qo Sera Kama, o Matainabou ko tiko kina na Nakelo Landing. Sa dina. Io. Ni keda da lai vodo i Jinicavu, da lai kele ga i na basi. Io. Da qai vodo i Jinicavu, da lako i Matainabou. Io. Sa wawa tu mai kea na waqa, io, da qai vodo. Ia na sere ni meke mai na koro ya, na kena tara na wavu mai Wainibokasi. Wainibokasi me duri na wavu. Sa qai sema tiko kina ya na koro o Matainabou. E lako beka mai na walu qai namuraka na koro ya. Koya sa toki beka mai kina baleta ni dau walu, o sega ni kila. Io. Sa toki mai loma na koro vou na Uluvatu, e. Sa totoka sara ga, raica. Io. Vinaka, vinaka, vinaka Lavo. Totoka vakaoti, e. Vinaka vakalevu, dina sara, Wainiqolo, Veretayaco, Matainabou na vanua e dau vakavodo kina me da gole yani i Noco, i Naikelemusu. Donu. Eda qai raica kina, dua na ka eda vulica mada ga nikua, Doctor T, mada ga me da lesu tale vei na nodra meke na noda qase e liu. So na yaca ni vanua era dau cavuta, e. Vaka nikua, veitalanoa tiko kei dua na qase sara mai na koro, na koro sara mai cake, o Seledrau, e. Au cavuta tiko vaka, au cakava tiko so na vakadidike ni so na yaca ni vanua makawa. O kila na vanua oqo, kakua, io, au kila vinaka. Ia, da sa mai kila tu vakaivola, ia, ra na wekada oqo ra kaya toka mai ya. Na vanua sara ga me vakasobu kina na Matainabou, e? Dina sara ga, da lako Matainabou, kevaka da via vodo me da gole i Dromuna, se i Vatani, vei ratou i Kaba. Da mai sobu i keda, qai vodo i Jinicavu vakadua, veiciriciri ya, me da yacova sara ga ni da gole yani i na waitui levu. E, se da qai rai tobe rua. E, ni toka ciri toka vaqo. Totoka, Doctor T, au na cavuta tale mada, e? Io. Ono na kena mataqali. O Koro i Tose, Nakoro, Naisirini, na mataqali o Nakelo tale ga, Naitarivou, vata kei Nailativula. Ia na ono na mataqali. Io. Dua na ka tale ga eda raica tiko, qo eratou ga qo ratou veiqaravi tiko vua na Tui Nakelo, e. Io, eda na qai raica tale e dua na yavusa ya, io, o ratou bouta vua na Tui Nakelo. Isa. Dua na kele yaca kea. Totoka, totoka, e, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. E kamikamica, e, ni da rogoca na veitalanoa oqo ena vuku ni vanua Nakelo. E, au vakatulou saka tiko yani, keirau vakatulou tiko yani vei kemuni kece na sema vakadra e Nakelo, ena vuku ni noda veitalanoataka tiko na nomudou vanua. Au kila ni vanua rairai totoka, e wavolita toka e vica na uciwai. Ia na gauna oqo sa katavilataki, so na gauna sa kuvukuvu toka vale na noda togonisala. Ia veitalia ya, eda dau marautaka ni da dau soko ena loma ni vodo na boto, eda qai vodo maliwa tu, da soko tu ena maliwa ni veitiritiri. Da vodo yani vaqo, vaka sara ga au raici Anitioki, sa qai gole ratou na gole i Vaturua. Ei, sa vinaka Vaturua. Ra kaya tiko ga mai o ratou na nomudou turaga naita, uro ga vei kemuni naita. Ei, sa. Au sa bolea meu sa vodo i Jinicavu tale ga ni vei kemudou, e? Sa. Io, e rawa Lavo? Lockdown caka tiko. Na qai lai vesu sara ga e Matainabou. Sa noqu yalava makawa qo, noqu yalava makawa. E, totoka, totoka. Vinaka vakalevu vei kemudou na turaga, marama ni Nakelo. Sautu na nomudou vanua. Dou kilai tani ena yalo ni veiqaravi, na nomudou meke, totoka vakaoti. Da na raica sara ni qo, e dua na yavusa. E levu na yavusa e tu, keirau na digitaka ga e dua. Baleta ni lekaleka ga na nodatou gauna ni veitalanoa. Qo na yavusa o Qalisau. Yavusa o Qalisau, eratou tiko ena tolu na koro, Doctor T. O ratou na tolu na koro qo, o Namuka, o Vadrai, vata kei Naimalavau. Era na vakarorogo tiko mai na wekada, era na semata tiko na veitalanoa qo. Na yavusa qo o Qalisau, e? Ia, e dua ga na nodratou mataqali, o Naliu. Na mataqali o Naliu, ena yavusa o Qalisau, e tolu ga na kena itokatoka. Ia, na itokatoka o Naliu. Kena ibalebale Naliu na yaca ni mataqali, Naliu tale ga na yaca ni tokatoka. Tokatoka Naliu, o ratou na Tu ni Kalou, e? Se me vaka na yaca da kilai levu tu nikua, o ratou na, o ira na Bete. Bete. Ia, na yacana vei iratou na Tu ni Kalou. O ratou na Bete, e a na itokatoka Naliu, vata kei na itokatoka o Naisuqesuqe, o ratou na bati ni yavusa qo o Qalisau. Vata kei ratou na tokatoka matanivanua o Naitavaga. Sa dina. Naitavaga o ratou na tokatoka matanivanua, e? Ia na yavusa o Qalisau me vaka au sa kaya, o ratou na nodratou itavi vua na gone turaga na Tui Nakelo, o ratou na bouta. Vakamacalataka mada, Lavo, na cava mada na bouta, baleta e levu era dau taro tiko mai, e? Ia, na cava mada na bouta, era dau taro. Doctor T, na vakamacalataka mada mai na cava na bouta. O iko na, qo tou sa na veitalanoa sara, Lavo. O iko na yabaki sa oti na vakamacalataka tiko na itutu vakavanua. E levu sara ga na wekada, e kila ni da caka Fijian, e cava na form 5, form 6. Mai Viti, e sega ni dua na itutu vakavanua e tiko kina, iko sa qai biuta cake ni dua tale ga na itutu vakavanua na bouta, e? Io, au vakabauta ena so na vanua, era, e tiko sara ga na yavusa me ratou qarava na veika me baleta na yagona na dua na turaga ni dua na vanua vakaturaga kevaka e sa leqa. Ratou kelia na kena ibulubulu, ratou vakarautaka na yagona, ratou ologa vakavinaka, biu va na kena kato, sa da yacana tiko nikua na kisi ni mate. Sa ratou qai colata na yagodra na Vunivalu, na turaga sau. Me lai maroroi ena kena ikotokoto, e? Ena vanua e lai maroroi kina na nona ikacikaci ni cagi. Me lai maroroi kina. Ia na nodratou itavi na bouta. Ia levu na vanua na veiyasana sega kina na bouta, vaka na yasana o Namosi. E tiko ga e dua ga na mataqali. Ia. Nodra mataqali, eratou mataqali matanivanua. Ia na gauna e leqa kina na turaga Vunivalu, eratou sa qai, eratou taura mai o ratou na nodratou itavi vakabauta. Ia o ratou matanivanua. Ia o ratou mataqali tiko vakamatanivanua. Ia nodratou itavi tale tiko ga na bauta. Ia da raici iratou na wekada tu qo, o ratou na Tui Nakelo, na yavusa qo o Qalisau. O ratou bauta vua na gone turaga na Tui Nakelo. Sa dina. Vinaka saka vakalevu. Sa dina. Sa totoka sara ga ke bale ratou na tara na yagona. Io. Tiko tale ga na kena tabu, e? Na kena tabu, qori. E lako vata, e? Lako vata. Na vanua eratou sili kina e tabu ni qolivi. Me viavia vica, bo 100 beka, oti na bogi 100 sa qai lai tara na vanua ya. Me qai lai kau mai na kena ika, me qai mai caka vata, me qai mai caka kina na vakaciri salusalu, e? Dina sara ga. E totoka vakaoti, noda gade tiko e Nakelo, da vulici tiko kina so na nodratou yavusa, kei na nodratou mataqali, kei na nodratou itavi eratou dau qarava. Ia, me vaka ni a vakamacala tiko ni levu tiko na nodratou yavusa, keirau digitaka ga e dua, e? Dua ga. Na yavusa mada ga o Qalisau. Da qai raici kina na totoka ni sema ni veiwekani ena tolu na koro ya. O Namuka, o Vadrai, vata kei Naimalavau. E totoka dina. E, Lavo, dua tale vakamacala tiko mai qo me baleta na yaca na Matei Nabou. E vakamacalataki tiko ni Nabou, e da dau kila Nabou, Nabou ni vale. E vakamacalataki tiko kina na kena ivakamacala. E sa totoka, e totoka vakaoti na veitalanoa. Io, sa vakamacalataka tiko mai qo Mosese Qasinivalu, e. Bula vinaka naita. Sa warai na vodo i Jinicavu. Io, sa dau taleitaka na vodo i Jinicavu. Kevaka o lesu tale yani qo, naita, kerekere mo vakavodoki au tale dua na i Jinicavu. Au na sega ni via vodo basi. E rawa, e rawa ni o lako na gauna qo. Io. Io, na vodo submarine. Sa. Baleta ni tabu tiko mo laurai, na cabe yani. Isa. Na sogo tubu, e? Au sa bolea tu mo vodo submarine. Kevaka mo lamata ga, mo sa lamata donu ga i Dromuna. Isa, dou bula vinaka na wekaqu mai Dromuna. Au sa lesu sara mai Kaba, vanua sautu totoka vakaoti na koro mai Dromuna, bula vinaka Tina i Tavaita. Au a lai vakaitikotiko na vale qo, a lai tara vale tiko na turaga tamaqu, o Navitalai Sorovi, a laki tara vale tiko na koronivuli na Kaba District School. Au bau gade sara tu vua, au lako sara tu lai vodo sara tu na ijini cavu lai tini sara tu mai Toberua. Totoka vakaoti na yasayasa o Kaba, vanua rairai vinaka, baravi totoka, baravi sautu lavo. Io, kevaka sa na yawa o Kadavu, au sa na bole meu sa takoso ga i Kaba. Dua na ka nomu yasa. Io, totoka. Io, au dau gole tu na veitiritiri. Au vodo tu na ijini cavu, sa qai dau vasarava tu na veitiritiri. Na kena drokadroka vinaka, qai rairai vinaka. Ra watatagi tu na ra tagi ni manumanu. Isa. Ia qo sa ra vodo basi. Sega ni tautauvata ga kei na vodo ijini cavu, au taleitaka. Dina. Io, ke warai na saqa. Taubale ga. Taubale ga. Isa, totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu naita Mo, qasenivale, vinaka vakalevu sara Sera Kama, na. Io, vakarerevaki na vodo waqa, e? Mai kea me yaco i Cuba. Io, totoka. O Selina ka tiko mai ko submarine vei marama naita. Io, isa, vinaka, vinaka vakalevu na kelo, vinaka vakalevu na veivakavulici ena siga nikua. Ia, dua na itaba makawa e tiko qo, na vinakata meu vakaraitaka vei kemuni, kevaka e tiko eso era nanuma na itaba qo, ni qai. Ia, levu tiko noqu yasa. Ia, levu na vanua i Viti au vabutuka tu. Ia. Au dau noqu cakacaka na vamuri tamaqu. Na vanua e dau lai tara vale kina au lako tu. Yasa vinaka, e? Ia. Qo dua na itaba au kunea na mona livaliva. Sa dina. E yacana toka lavo na Fijian War Gate. Sa dina. Nakelo. Da qai raica kina qo na vanua duatani o Nakelo, e lavo? Io, raica na kedra bulibuli ira na wekada, e? Io, e fiti vinaka tu, ka balavu. Io. Sa dina. Tamata momo qaqa. Momo qaqa, raica sara ga na tolo ni vunikau lelevu ratou mai muri, sa gauna makawa, e. Rairai vinaka. 1800, raica na nodra isulu. Io, dua tu ga na malo. Dua tu ga na t-shirt lailai. Io. Sa dina. Io, totoka vakaoti. Ia, maleka meda sarava tu so na itaba makawa vaqo. Qo e dua na postcard. E vakau mai vei dua na turaga ni valagi lavo, e volavola vei iratou na nona vuvale. Qai vakayagataka o koya na itaba qo. Au nanuma meu wasea tu yani vei keda lavo. Ni volai tu kina Fijian War Gate, Nakelo. Isa. Kevaka e dua e kila na vanua e tiko kina na matamata qo, rawa ni qai vola mai lavo. Totoka dina. Fijian War Gate. Ia, dua na wekada e cavuta tiko mai qo, Doctor T. Ia. Na Silai Rewa, all via the bridge at Nakelo Landing. Na Ikelemusu. Ia, tou na yaca na veitalanoa na Ikelemusu. Ia, totoka, e, totoka vakaoti, ia. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, me vaka, io, ko qo, e. Ia, me vaka na veitalanoa e tiko lavo. Me baleta na ivalu mai Nakelo. E vica na tiki ni na yabaki keirau nanuma me keirau wasea yani. Kevaka e tiko eso era nanuma me ra wasea tale ga mai vica na taba yabaki, e rawa ni ra qai tukuna mai, e. Ia na tiki ni yabaki au vola tiko qo, na kavica ni siga lavo? Vosoti au. Na imatai ni Sepiteba, 1847. 1847, e? 1847. Ia, na ka qai matalia kina vei au na ivalu qo mai Nakelo, e rau lai curu tale tiko ga mai loma rua na vanua qo, o Rewa vata kei Bau. Au vatulou saka tiko yani vei vanua au cavuta tiko yani qo. Ena noqu vakadidike, au qai mani saga meu raica na ivalu cava mada qo. Au sa qai vawilika tiko e vica na ivola, au qai raica ni e sega wale ga ni dua na ivalu. E a levu tale na ivalu, lelevu, lalai, na kena veimataqali e yaco baleta na nodratou sa mai curu toka i loma na kedrau tadrua o Bau vata kei Rewa, na vanua Nakelo. Sa na qai dau lako mai na na vakatutu mai vei iratou mai Bau, me ratou i Nakelo, me ratou qali yani vei iratou i Bau. Oti ya, lako tale ga mai ratou na wekadatou mai Rewa, eratou tukuna tale ga mai vei iratou mai Nakelo, o kemudou mo dou qali mai vei keitou. Sa qai yaco na gauna o Nakelo sa qai tu na kena veimama. So na gauna to i Bau, so na gauna to i Rewa. E? Ia, cava mada nomu rai na tikina ya, Lavo? Ena vuku ni na kedrau toka na kena veimama o Bau vata kei Rewa, Nakelo. Ia, sa dua na ka dredre, ni da kila ni rau matanitu qaqa ruarua. Ni sa vaka e malumu mo Verata, sa kada cake mai vakamalua o cei? O Bau, e? Ia. Sa mai oti tale ga na, sa mai gauna na nona veiliutaki tiko cei, o Ratu na Ulivou. Ia. Mai leqa o Ratu na Ulivou, sa lako tiko mai kina o Ratu Tanoa. Visawaqa, e? Dina sara ga. Qai o rau ruarua na veitacini ya, na Ulivou kei Tanoa, Ratu Tanoa, e rau vasu ruarua i Rewa. E sa qai, koya sa qai tiko ya na veidredreti ni rau vasu i Rewa, rau vinakata me sa qaqa, me lamata cake ko Bau, e? Dina sara ga. Io, da rai tu mada ga na tiki ni siga, e? September the 1st, 1847. Ia, vei tale na tiki ni siga e tiko mo na qai cavuta yani vakamalua. Ia, me da qai raica tiko, so from 1847, qai yaco mai na 1850, sa da raica sara ga i kea ni o Bau sa tekivu me sa lako cake. E, sa tekivu lako cake na nona kaukauwa, e. Me vaka ni da kila tiko na gauna ya ni tiko o Verata, tiko o Bau, o Rewa, kaukauwa tale tiko ga o Cakaudrove. Ia o Cakaudrove qai mai lamata cake, kaukauwa cake na nona qaqa na vanua oqo o Cakaudrove, na gauna e yaco mai kina o Maafu, ko na turaga ni Toga, e? Nona talai mai o koya mai vua na Tui Toga, e tiko tale ga na nodratou vakatutu mai Toga, me sa qali Toga o Viti. Ia, e na veitalanoa ni politiki ya, e? E veivakurabuitaki ni da raica baleta ni noqu mai vakadikeva tiko na ivalu oqo, na Nakelo War, on 1st of September 1847, we have to go back in time. We have to go back. Na cava mada na vuna e mai caka kina na ivalu oqo? Au sa qai lesu tale to 1760. So 1760 was another very important year. E tukuni kina i ke ni veiliutaki sara tiko ga kina mai Bau o Nailatikau. E da raica na yanuyanu o Bau, ni o ratou na turaga marama ni Bau, eratou sa qai lai tiko na yanuyanu o Bau, era dau tiko voli ga, era sema lesu tale mai Viti Levu. E so tale vei ira, ratou beka na wekadatou mai Lasakau, ratou sema tale mai Naitasiri. E veivakurabuitaki dina, ni da raica na neitou a veitalanoa tiko na vula sa oti ena yasana o Naitasiri, e da qai raica kina na nodra veitosaki na noda qase, era kauta tu na yaca ni vanua, e, kei na yaca ni veiwekani. Dua tale na tiki ni oti 10 na yabaki, to 1770, e cabe cake tale mai kina e dua na turaga oqo o Banuve. E tukuni gona kina ni levu sara ga na veiwekani e mai sema ena vukudra na marama. Qo na veitalanoa nikua au na vinakata ga meu semata ena veitalanoa me baleta na ivalu mai Nakelo ena vuku i keimami na marama. Keimami na marama, e rua na ka keimami rawa ni cakava. Keimami rawa ni tekivuna na ivalu, keimami rawa ni tinia tale ga na ivalu. Ia, ena noqu kauta cake tiko mai na ulutaga ni marama, eratou dau vakayagataka tale ga na veituraga lelevu kece oqo ena vanua o Verata, Bau, Rewa vata kei Cakaudrove, eratou vakayagataka na nodratou vasu. Ena vanua eratou vasu kina. Me vaka ni da kila na iTaukei, e? Na gauna iko vasu kina ena dua na vanua, na cava na yaca, Lavo? Vakamacalataka mada mai na vasu. Ia, tiko vei iko dua na kaukauwa, e, na isema me ra kauta mai na marama, e. O rawa ni o na ka ga o vinakata o vasuta, ratou na soli vei iko. Na vanua o vasu kina, e? Dina sara ga. E, dina sara ga. Ia, me na veika e yaco na ka matai ni siga ni vula o Sepiteba, 1847, ena nodrau veileqaleqati tiko o Bau vata kei Rewa. E, sa qai toka i loma o Nakelo, e. Sa qai tukuni gona ni o Rewa, sa lako yani o ratou mai Bau, ena nona veiliutaki o Ratu Seru Cakobau, sa laki sagai me lai vakamalumalumutaki ka vakacaca yani sara ga vakamai na koro, e. Ena veikorokoro ko ra qali Rewa. Ia na ka sa qai cakava o Cakobau ena gauna ya, sa qai tukuna o koya vei Tui Nakelo, au na yalataka vei kemuni, Vei Tui Nakelo, kevaka o kauti ira mai na nomuni tamata me tou mai qali vata ena vanua o Bau, au na solia vei kemuni e dua na ganequ me watimuni. Sa dei sara toka na veitalanoa. Ia, na veitalanoa oqo qai lai yaco i muri me laki sega ni laki yaco. Na ka sa qai cakava tale o Cakobau ena gauna ya, veisautaka tale o koya na nona vakasama. Sa qai mani veisolia na ganena vua ga na turaga levu mai Lasakau. Ia, na itukutuku oqo qai lesu tale yani i Nakelo. Ia, da qai raica oqo na veika qai yaco, e? Na nona rarawa na turaga na Tui Nakelo. E rarawa sara ga vakalevu o koya, sa qai saga o koya me na cakava e dua na ka me ra gole yani na wekada mai Nakelo, me ratou laki vala lesu tale i Bau. Koya sa qai nanuma o koya, au sa na lako ga i Rewa. Sa qai tu ga o koya ena kena veimama. E, da qai raica ya, e sasaga tiko mai o ratou mai Bau me ratou rawati iratou i Nakelo. Ia na ka koya yaco ya, sa qai vakavuna o koya me sa qai rarawa, sa qai tukuna o koya, sa donu. Ke sa vaqori na nomu lewa, au sa na lako mo sa lai tokoni iratou na wekadatou mai Rewa. Sa qai lako mai o ratou mai Bau, na levu ni nodratou rarawa, e levu sara kina na koro era vakamai. Ena gauna ya, baleta na gauna ya au raica tiko, Lavo, ena gauna dau caka kina na ivalu, e levu ga na gauna e dau caka na vakamakama. Ia, vakamakama. Io, rawa ni tou mada na vakamacala na ulutaga qo. Ia, na vakamakama ga na vakaraitaki ni kaukauwa, e. E sega ni ra lako yani me ra vakamatea na tamata ena dua na koro, me vaka me ra labati ira na marama, na gone. Sa na tukuni rawa yani na ivakasala mo ni biuta na koro, e. Na yacana beka vakaviti makawa na buka vakaturaga. Sa tukuni rawa yani, vakarau vaka mai nomudou koro na tikina o ka qo na macawa mai qo. Ya sa ra biubiu sara va nodra koro drodro. Ra lai tu nodra koro drodro. Vaka mai kece vakadua nodra koro, e. Me ivakaraitaki ni kaukauwa. Baleta e taura na gauna me mai tara tale kina na koro. Ni sa rusa ga na koro, kila sa yali kece vakadua nodra kaukauwa, e. Vaka me ra vakamaduataki, vakamalumalumutaki. Dina sara ga, e? Ia na vuku ni veika sa mai yaco ya, na gauna sa rarawa kina o Tui Nakelo, sa qai lako mai na vakatutu mai Bau me sa na mai vakamatei o Tui Nakelo. Ena vuku ni nona sa tukuna yani o koya, au sa na sega ni qali yani vei kemudou mai Bau ena vuku ni ka o cakava vei au. Au sa na lako, au sa na kauti ira kece na noqu tamata, keitou sa na to vei iratou mai Rewa. Da qai raica ya na veiwekani ni veicacati e yaco tiko ya, dua na ka na rarawa. A mani lai leqa sara kina na nona bula, sa qai gole mai na itukutuku mai vei iratou mai na wekadatou mai Bau, vei iratou o Ratu Qara, dua na turaga qaqa. Na turaga oqo Ratu Qara mai Rewa, o koya dua na ka na nona saqata vakalevu o koya na cabe yani ni lotu. O koya e vinakata tiko ga o koya me ra qarava tiko ga na nodra kalou, e, era dau qarava ena gauna ya. Ia, na ka sa qai lako mai na itukutuku mai Bau, sa qai vakadewataki mai na itukutuku vei iratou mai Rewa, sa qai tukuni vei iratou na kena gauna oqo, keitou sa na gole yani me keitou sa na lai vakamakama tale ga i Rewa. Ena ka mai yavu tale ga na veivalevale kece era tiko qori mai Nakelo. Baleta ni o kemudou kece dou sa wili vata. Sa qai tukuni vei iratou, ni dou vagalala kece, kerekere mo dou gole i Nukulau. Vakasama sara o Ratu Qara. Ratu Qara, a qai tukuna o koya, kevaka au lako i Nukulau, au sa na mate ga i ke. E? Vakasama sara o koya, tukuna o koya, o ratou mai Bau, o ratou na lawakitaki au, o ratou na via vakamatei au. Dua na ka na nodrau veilecalecavi toka na turaga oqo. Me yacova sara ga ni laki vakacegu na turaga oqo, Ratu Qara, na vica sagavulu tale na yabaki mai muri. Kaya tu ga o koya, au rarawataka tu na ka e yaco vei au kei ratou na noqu tamata. Na ka sa qai cakava o koya, sa qai dro. Dro o koya kei ira na nona tamata, e sega ni lako i Nukulau, sa qai lako o koya, ka kila o koya qo dua na lawaki qo. Kevaka au lako i Nukulau, era na lako yani na waqa, era na wavolita na yanuyanu, rawa ni ra vakamatei kecekece na lewe ni vanua. Na ka sa qai cakava o koya, ratou sa qai lako cake, vaka vei au, Lavo, ratou lako i Tamavua. Cava nomu nanuma? Kalabu? E dua na vanua ni o raica au na raici Nukulau. Io. Sa qai tukuni ni lako o koya ina nona dua na koro e toka mai delana. Ia da rawa ni kila ga o koro beka ga o Tamavua. Baleta ni rawa ni raici Nukulau sobu tu mai. Toka mai cake o Ratu Qara, sa raica o koya na waqa mai Bau. Sa ra gole i Nukulau. Na wiliwili ni waqa vakatamera. Tamani wiliwili vakatamera. Duri toka mai cake o Ratu Qara, na levu ni nona rarawa. Dua na tamani vosa levu cavuta o koya. Na levu ni nona rarawa. Tukuna o koya, dou na sega ni rawati au. Dina na vosa na turaga qo. Dua toka na qase dredre na qase qo. Yalo qaqa, e? O ratou sagasagai koya toka, ra lako mai na buki vere mai Bau, ra lako mai vei na vanua me ra mai saga na turaga qo, ka toka mo Ratu Qara. Dou bo mai vaqo. Dobo mai. E? So na gauna rawa toka mai Rewa na, o ira na, qai ka tale ga qai yaco na italanoa qo. Sa yaco tale ga, e so tale ga mai Rewa, sa liu muri tale. E vaka mera totorua, e? Lako yani o ratou mai Bau, o ratou rika i sana dua. Na gauna ga ratou lako kina, ratou lesu tale mai Rewa. Sa qai lako tiko na itukutuku. Kevaka e lako mai ke o Ratu Qara, kerekere me tukuna na itukutuku, au vinakata meu na vakamatea na turaga. So na gauna wele sara tu ga ratou mai Bau, ratou wele toka mai Rewa, ratou bale tu yani o koya. E, gauna ga e lai vaka, tara vale tale, tara tale na vale mai Rewa, me vinaka tale tu na itutu ya. Ra qai yaco mai Bau me ratou mai saga me ratou vakamatei koya. Ko sa sukutu cake tale. Tamai, au vakawilika toka na kena italanoa na turaga qo, e dua na turaga qaqalo vo. Sa dua na murai. Sa toka ga nodra yamata, e. E ra tiko tale mai loma. Era sa qai lako tiko mai na matavuvale mai Bau, sa tukuni mai vua. O ira sa ratou lako yani qori, dro mo bula. Donu. Sa ra dro ra sara. Io, koya gona kina na ivalu ya mai Nakelo, na nona ratou rarawataka sara ga, e, ratou mai Bau, ena vuku ni nona sa mai veretaki na turaga na Tui Nakelo, ni sega ni yaco na ka e yalataki vua. E, kevaka me ratou qali Bau, ena soli mai vua e dua na marama ni Bau me mai watina. Wawa toka mai na turaga na Tui Nakelo, sega ni yaco yani na marama ni Bau, sa qai rogo tale mai ni sa soli na marama ni Bau oqo vua na turaga levu mai Lasakau. A qai rarawa na turaga oqo, sa qai tukuna o koya, sa donu, au sa na lako vei iratou mai Rewa. E, na qai raica kina na veika e yaco tiko, dua tale na turaga tale ga, rogo levu tale ga na yacana, o Ratu Cokanauto. Ia na turaga oqo e tiko mai Rewa, vasu ni Bau, ia o koya ena yalona e tiko ga mai Bau. Ia. Sa qai, da qai raica na vasu, e? E dua na ka bibi vei keda, ia o koya turaga ni Rewa, e vasu tiko i Bau. Ia, na ka sa qai yaco tiko oqo, o Ratu Qara sa qai toka na nona timi, o Ratu Cokanauto sa qai toka na nona timi. O rau oqo rau sega vakadua ni veireti. Sa qai, e rau turaga ni Rewa ruarua. Rau turaga ni Rewa ruarua. Vaka beka vei rau veitatacini beka. E, se rau dua na veiwekani vovoleka sara toka e tiko, e. Ia, o ratou mai Bau, o ratou na vinakati Ratu Cokanauto. Ia. Me buli me turaga mai Rewa. Ia. Me rawarawa kina vei koya na nodratou veimaliwai. Ia. Baleta tale ga me ratou lewai. Me ratou lewai. E, baleta ni o Bau sa vinakata tiko na levu ga ni vanua me na kauta mai. Ia. Ena sa na nona kaukauwa sa na lako cake, sa ratou tiko tale ga na vavalagi. Ia, o ratou na, o Ratu Qara ni Qio, sa na raica tiko o ratou lako mai na lotu qo. Ia. Qo ratou lako vata tiko mai kei ratou mai Bau. Qo, donu sara. Kevaka sa mai dabe kei na lotu, au sa mai lewai vata, au sega ni vinakata. Qori sara ga. E? Sa qai lako Ratu Qara, sa qai lai nona itokani o Mister Williams. Lako tale ga koya lai veitokani vata kei Tui Levuka. Sa qai lai saga tiko na turaga qo Ratu Qara, me saga o koya me kakua ni dua me tokoni iratou na turaga mai Bau. E, sa qai dua na ka nona sasaga toka na turaga qo. Ia o ratou mai Nakelo, sa macala tu ga na ka sa na yaco, e? Dou bula vinaka na wekaqu mai Nakelo. Au kila ni dou toka sara ga na kena veimama. Io. Au kila ni dua na vanua dredre dou toka kina, e? Dina sara, io. Io, toso tale tiko na noda veitalanoa, vitu tale na yabaki e cavuti tiko qo. Ena 1810. Rawa ni dua nomu vakamacala i ke, Lavo? Me baleta na ikeli musu. Io, na 1810 ya e vakamacalataka ga na Qo tou sa suka tale i muri, e? Io, io. Na turaga ya ko e mata ni komisina ni veitarogi vanua, o na kovana o cei, sega ni kovana koya, komisina o Basil Thomson, e? Ena nona ivola koya na DK, the Fijian Customs, e? Ia, vakamacalataka ga kina koya na veika ya yaco na nona sasaga o Bau, ni sa lako cake tiko mai Bau. Na gauna sa tiko tale ga mai Bau o Charles Savage, e, tiko vata na dakai vata kei ira na vavalagi. Me saga koya me mai, ratou vakaitavi sara ga kina o ratou na mataqali na wekadatou mai Nakelo. Na turaga na Tui Nakelo me lai kili na ikeli musu. Me vakarawarawataka na nodrau sema i Orewa vata kei Bau, e? Ia. Koya vakarawarawataka na veika kecekece me rawarawa nodra lako ga, ra taubale na mataivalu. Era lako yani i vanua me ra lako i Bau, me ra lesu tale mai, e? Ia, dua na cakacaka levu ya era vakaitavi kina vakalevu na gone turaga na Tui Nakelo. Vata kei ira kece na nona tamata mai Nakelo, e? Me ra kelia na ikeli musu, era veivuke kina vakalevu ena nona veitokoni o Bau. Vata kei Rewa na gauna era sa yalo vata tu kina, e? Me vakayacori kina cakacaka me rawarawa na nodra cakacaka vata, e? Io, me vaka ga na ka au a vakamacalataka toka mada ya, Doctor T, na ka bibi sara ga na i, o ira na noda qase e liu, na isema era kauta na marama, e? Io, na vasu, e? Io, ni o Ratu Naulivou vata kei Ratu Tano, na tinadrau e marama levu mai Rewa. Dina. Io. Vaka kina o koya tale ga oqori na tinana mai Bau. Sa tiko makawa tiko na isema ya. Na isema. E vakarawarawataka na nodra cakacaka vata ena gauna e sa bera me yaco kina na nodrau veileqaleqati. Me sa yaco na kauveitutu, na o cei me nona veiliutaki. Dina sara, dina sara. Io, da via vakavinavinaka tale ga vei so na turaga oqo, turaga italatala era vola na kena italanoa vei kemuni beka na vakarorogo tiko mai, e? Vica na ivola e tiko oqo na The King and People of Fiji, The Life of Cakobau, vola o Joseph Waterhouse. Vata kei koya na ivola ya, e? Na ivola nei, ko sa qai cavuta ya na turaga ya. Oh, yeah, The Decay of Customs. Fijian Customs. Io. Dua na ivola vinaka kila, ratou na volitaka beka tiko na Fijian Museum. Io. E vola o Basil Thomson, e vola mada na yacana Basil Thomson, e. Io, na mata ni komisina ni veitarogi vanua. Ni sa mai matanitu vakoloni kina o Viti. O koya mai yabaki tolu ga nona mai cakacaka e Viti. Vola sara o koya na ivola, dua na ivola vinaka. O koya e quote-taka tiko vakalevu na ka ya vola o Joseph Waterhouse, e? Waterhouse. The King and the People of Fiji. Vola vinaka me da wilika. Io, me vaka ni da kila na ivalu nei mai Nakelo, e a caka na 1847, e? Io, Joseph Waterhouse, qai vola tiko, qai tiko mai Viti o koya na 1866. Sa oti toka e vica na yabaki loma ya, e na nona sa qai mai rogoca kina o koya na ivalu oqo, e? Io. The Nakelo War, ena kena mai yaco gona na veidinadinati e mai sega ni mai yaco, e? Ni a tukuni dua na ka me yaco, qai sega, levu sara era vakamatei na nodra bula, vakamai, e levu na veikorokoro. Ia, dua tale ga na turaga oqo, Reverend Thomas Williams. Vola o koya na nona ivola tale ga, vola o koya na Fiji and the Fijians. Fiji and the Fijians. Vola tiko kina o koya na July 1839. Ia, 1839 oqo se bera kina na ivalu. So 1839. So how many years? Mai na yabaki cava? 1839 to 1847, vica? 5 years, e? Io. E lima na yabaki. Ia, qai vakamacalataka tiko o koya na nodrau veivala tiko o Bau vata kei Rewa, e rauta beka ni vitu na vula. Na nodrau, cava beka na kena yacana vavalagi, tit for tat, e? Eratou lako mai qo, e so ra lai qoli tu i wai, vica na marama, kidacala ga ra sa tukuni sa ra kau. E? Oti ya, o ratou lako yani o ratou i Rewa, ra qoli tiko vica na marama, o ratou vesu mai. Vaka tiko ga vaya. Ia, ra sa qai vola tiko na turaga italatala, vica na italatala ko ra volavola. Reverend John Hunt. Remember, Reverend John Hunt, koya a lai tiko mai Viwa. Viwa. Ia, se bera ni lako i Viwa, ena kena laki vakadewataki na iVola Tabu, me volai vakaviti, o koya a tiko i Rewa. So the printing press was in Rewa. Rewa was the base. Ia, mo nanuma tiko na veivala e yaco tiko. Tamani veivala levu qo. Ia, ko na veivala ya, ko sa qai toka kina na printing press. Donu. Mai Rewa, me lako i Viwa. Viwa. 'Cause Viwa was a neutral location. Viwa was neutral. Dou bula vinaka na wekada mai Viwa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ia, mai na July 1839, e wili tiko kina e vica na talatala qo, Reverend Cargill, o Jagger, e vica na yaca qo era volai tiko. Ia, tiko tale ga kina o Reverend Lyth. O Reverend Lyth qo se bera ni lako mai Rewa, he was in Lakeba. He was in Lakeba. Na wasea mada yani qo vica na yaca, e. Ia, qo na ka e vola o Reverend Thomas Williams. Na wili, wasea ga yani qo vei kemuni, me vakacavara tiko na noda tukuni. Noda tukuni ko. Nuitaka ni taleitaka tiko na noda tukuni. Au nuitaka me qai so mai na noqu nabu. Oi. Ia. Okay. O na vola yani qo na ka e vola o Reverend Thomas Williams. Sa qai tukuna o koya. O Reverend Lyth, o koya tale ga tiko i Rewa. Oi, vola tiko qo na nona diary. A qai vola tiko o koya na kena imatai. O Ratu Qaraniqio, o koya sara ga o koya e tu saqata vakalevu o koya na kena vakadewataki na lotu. Koya na Ratu Qara na kena vakabalavu, Ratu Qaraniqio. Qaraniqio. Io, o koya, he was opposed to Christianity. E? O koya sega ni taleitaka o koya. Io, o Ratu Cakanouto, he was for. So they were two brothers, one was for, one was against. So that's interesting to see. Kena imatai. Io, o rau veitacini. Io, sa qai tiko tale ga o Ratu o Ravulo. O Ratu Ravulo, o koya qo, o koya e sema tale tiko ga o koya i Bau. E, vei rau tale na so. Very interesting qo so na yaca, e. So beka vei kemuni na sema tiko mai ni na rogoca so na yaca. So beka na yaca se tiko tale ga na gauna qo. Ia, sa qai tukuni gona na turaga na ratou mai Bau, e levu vei ratou, eratou vasu tale tiko mai Rewa, raica? So it's very complicated. E, sa tiko ratou mai Rewa, ratou vasu i Bau, tiko ratou mai Bau, ratou vasu i Rewa. E, so the vasu system is very interesting. E? Ia, sa qai dua na ka na rarawataka tiko na turaga qo o Cakobau, na veika e cakava tiko o Rewa. Au mada ga au saga tiko meu kila na cava mada na vuna e cudru tiko kina na turaga levu qo. Dua sara ga ya vua na turaga o Ratu Qaraniqio. Right. Ni ka kecekece e tukuni mai Bau, koya e sega vaka. E besetaka. E sega ni taleitaki iratou mai Bau, sega ni taleitaka na lotu, sega ni taleitaki iratou na kai Toga, ka koya dau vagalala ke. Koya ko ratou toka kina i vei o. Ratou na talatala. Ka dina taucoko. Ia, qai tukuni tale tiko ga na levu ni nona rarawa tale ga o Cakobau ena gauna ya, ena vuku ni nona yalo kaukaua tiko o Ratu Qaraniqio. E lai yaco gona kina ko na kena laki vakamai na koro makawa o Suva. Dina. E cei ya? Dua tale na isema tale ya, e? That's another story. Ena qai curu mai o Talanoa kei Suva ena yasana o Rewa. Ia. Se cava, Lavo? Donu. It gets better. Sa qai lai vasevu yalo tu na turaga qo. Lai vasevu yalo tu i Lakeba. E, so we have to ask, why did he go to Lakeba? E tiko na isema i Lakeba. Tiko tale ga na isema i Lakeba. Ia qo na nona lai vasevu yalo tu, ena nona rarawataka tu o koya na levu ni ka eratou cakava tiko na wekadatou mai Rewa. Very interesting. Sa na vosa tiko mada ga vakadavu. Ia. Na ka sa qai yaco tiko qo, o Rewa vaka me sa qai kavida tiko ga. Kavida, kavida, kavida. Baleta ni dua na gauna ratou to i sana qo. Sa na gauna ratou to i sana qo. Vaka me ra tiko na kena veimama. Io, o Ratu Cokanauto, o koya sa friend ga ratou. Koya sa sema ga o koya i Bau. Ia, koya na ka sa qai cakava o koya sa qai toki o koya i Nukui. Koya vata kei nona na mataivalu. E, sa qai lako koya lai tu i kea, sa qai ratou marau sara mai Nukui, na marau tale ga ratou mai Bau. E, ni ratou sa kila tiko qo, o Ratu Cokanauto ga koya me sa na veiliutaki mai Rewa. Ia, o ratou mai Bau, o ratou sa kaya tu ga ratou na turaga qo Ratu Qara, kevaka e tiko mai Kalabu, se tiko mai Tamavua, keitou na qai vei koya. Kaya toka mai o Ratu Qara, dou bau mai. Au wawa tiko vaqo. Dou qai mai. E, dou qai mai. E, da qai raica kina ya na veika yaco tiko qo sa vakadomobula dina. E veivakurabuitaki ni da raica na vanua era sema tiko kina na veituraga na gauna ya. Ia, ena kedra maliwa ya ratou tu kina italatala. Dina sara. E, ratou tu kina tale Reverend Life, Reverend Hunt, Reverend Jagger, Reverend Williams, Reverend Waterhouse. O ratou kece na naba dua kece ni talatala kece ni London Missionary Society. Ia era vola kece tu na ka yaco tiko. Era vola kece. Sega ni dua na ka e cala. Era droinitaka. Droinitaka. E? Ia, na ka ga sa qai yaco gona mai kina, ni sa qai toso cake ga na ivalu ni ratou qai gole mai e vica na turaga mai Bau, e ratou mai vakaleqa na nodratou bula e vica na turaga lelevu mai Rewa. Ko sa qai kacabote kina na ivalu. Sa qai kacabote ga kina na ivalu. E, sa qai na ka sa qai yaco, dro Ratu Qara. E, Ratu Qara, dua na ka na turaga qo. Io. E? Na yaca na qara ni qio na timi ni Viti makawa, e? Io. E sega ni yaca rawarawa. Na ka ga sa qai cakava o koya, sa qai tukuna o koya, au sa na dro, ia, au sa na lai tovo vei iratou na wekaqu mai Nakelo. E? E ya na itinitini ni veitalanoa oqo. E, na kena tekivutaki na ivalu, na ka tale ga na vanua sa qai lai tini kina ivalu, ni o ratou mai Rewa vata kei Nakelo, ratou sa qai mai sema vata. E, me ratou sa mai veilomanitaka vata ga na veika sa yaco oqo baleta ni sa qai mai leqa ka mai vakacegu na turaga o Ratu Cokanauto. E, na gauna sa mai vakacegu kina o koya, baleta ni o koya e sema tiko o koya i Bau, sa qai ratou mai coko vata, ka ratou sa qai mai veilomani vata na veivanua kecekece oqo. Mai na ivalu kece ya, levu sara na veivalevale era vakamai me vaka tou sa kila tiko. Ia, au nuitaka na italanoa nikua eda na mai semata kina veiwekani tiko me baleti Nakelo. Ni o Nakelo e semata vata rua na vanua oqo, Bau vata kei Rewa. Sa koya beka ga ya na italanoa au vinakata meu mai wasea, kei na veika ratou mai wasea na turaga italatala eratou a tiko voli mai Bau, kei Viwa, kei Rewa ena gauna ya. Totoka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarogo tiko mai, ena qai tomani tale yani ena macawa ka tu mai. Isa, vinaka vakalevu sara na vakarorogo na noda italanoa. Na qai lako tale mai o vuniwai Vaula, keirau na qai mai tomana na italanoa. me baleti na kelo ena macawa ka tu mai. Au nuitaka ni o ni taleitaka. Ia. Isa, ratou beka qo ratou drega sara toka ga, e? Ia. E? Ratou toka i lomadonu? Ia. O Bau, o Rewa e sana qo. Dina sara. Naka vakalevu Akeai Savou. Naka Merana Mila naita na vakarorogo mai. Duatani, duatani ga na kelo, e? Naka vakalevu sara na kelo. Bula Samanunu. Naka na sema mai. Naka Selina Talakuli. Isa, Kalara sa lelewa. Io, duatani ga na kelo, e? Duatani. Isa, ni bula vinaka na veiwekani mai Nakelo. Dou bula mai Tokatoka. Isa, vakabula sara tu na veikoro na tikina qo Nakelo, e, Naka Meme Halofaki. Io, tu na mataqali mai Visama, Tumavia, Muana, Naluna, Vutuvou, Waikete, Naimalavau, Vaturua, Nasilai. Ia, dou sa bula vinaka mataqali. Naka na sema tiko mai. Dou bula mai Nakaulevu. Naka Sera Kama. Ia, naka Volavola Faith Harieta. Naka Tailevu. Naka Ana Keresi. Naka Emma Raseru, Emily Raseru. Maria Rokoloma, Manaka. Naka na vugaqu na sema mai. Sa dou bula mai Namara. Toka na talanoa, e? Naka vakalevu na rogo talanoa. Naka, vinaka vakalevu na rogo talanoa, vinaka Lavo. Io. Vinaka Ben Waqa. Io. Isa. Vinaka Lia Vatubua, Eparama. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Dua na wekada qo dau musu co, grass cutting, totoka. Vinaka na bisinisi ni musu co. Bisinisi ni werewere. Isa, vanananu sara ga na vodo jini cavu. Vei Matei Nabou. Isa. Naka, vinaka vakalevu Iliani Tika na Tabua. Au marautaka na nomuni vakarorogo mai na yakavi vinaka nikua. Io, ke warai na saqa me taubale ga. Io, au sega ni via taubale, au na via vodo i jini cavu ga. Totoka vakaoti na dau vodo mai Matei Nabou. Me da gole yani vaya, eda gole yani vaya Nakelo, da gole sara yani vaya Anitioki, pasi sara gole yani vaya Buretu, isa na veivanua kece ya. Lai tini sara yani i Vatani vata kei Dromuna. Vakavinavinaka sara ni vakalevu vei kemuni taucoko sara ena nomuni sema tiko mai na noda veitalanoa totoka me baleti Nakelo. Se levu tale tu na italanoa, Bini Kasauru. Ia, na tomani tale tiko na macawa ka tu mai. Jervisa, naka vakalevu na sema mai, Mara Dini Ceva. Ena macawa ka tu mai na gole tiko mai kina o Volo Qereti. Sa vica na taro e gole tiko mai, kevaka o ni vinakata eso na vakamacala ni vosa mai Tailevu, e Lavo? Ia, dua na wekada sa biu tiko mai dua na taro. Vinaka vakalevu, ni qai o message taka ga mai na message board, e talanoawithdrT@gmail.com. Sa na keirau qai vakadewataka sara vakatotolo ni vo e dua na macawa vua na wekada. O Vuniwai Vaula me rawa ni kumuna vata mai. Au taleitaka sara na nona mai vakamacalataka na vosa na laqu vakanaitasiri, na vosa vakanaitasiri. Na qai lako tiko mai o koya, o koya sa talanoa ga. E kau beka yani vei koya e voleka ni walu se ciwa na taro. Qai nona vakamacala tiko mai o Vaula ya, sa tekivu sara ga vei iratou na wekadatou. Eratou tiko mai vei ya, mai delana sara mai cake. Io, mai Naqelewai. Na qai lutu tiko mai o koya na veitalanoa, lako vakadua mai o koya me yaco sara vei iratou na wekadatou ratou tiko yani ra. Na nona vakamacalataka o koya na vosa vakanaitasiri. Vei keda na wekada mai Tailevu, kemudou na noqu mataqali, dou vakoto mai vakatotolo na taro. Me ka vakau vua na qase ni ailadi qo o Ratu Vaula. Me rawa ni vakarautaki koya ni qai ga mo koya sa vanavana ga. Bu, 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 bu. Tou sa dabe ga tou vakarorogo. Rogorogo vinaka na noda mai talanoa o koya. Baleta o koya na nona veitavioka. Dina sara. O koya dau vakadidike me baleta na vosa, e? O, na macawa vakarau vei iratou na wekada tu mai Rotuma ni sa mai vakamacala tiko o koya. Isa. Era kurabui tale na wekada mai Rotuma, e? Ni ra kila ga na Rotuma ni o koya vosa ga vakaviti. Ia nona sa vakamacalataka o koya na vosa vakaRotuma ni levu dua na nomu tiko ga. Ni vosa vakaRotuma e vu mai Samoa, Toga, e? Qori. Ia sa qai vakamacalataka o koya na yavu i Viti. Na yavu i Viti, ena qai tu na kena veiveisau, e, na lako mai Toga, lako mai Samoa, Wallis, o Futuna, Uvea. Na veivanua kece, o Iqilivati mada ga, e tiko na influence, e, na ka e baleta na vosa vakaRotuma. Totoka dina, e? Io, na ivatavata qo, na ivatavata ga ni vuli. Era na lako mai o ira na wekada, ra vuli vinaka na kena dau, me ra mai talanoa vei keda. Me mai da vakararamataki vakalevu, me levu na ka eda vulica. Io. Me ra da vakadewataka vei ira na luveda. Me ra kilai ira vakavinaka. Io, vakavinavinaka donu sara ga Lavo. Totoka, e? Me da vuli, da veiwaseitaka yani vakalevu ira na gone, vei iratou na gone ni Nakelo. Ka bibi me ratou marautaka na nodratou italanoa. Levu na ka eratou kilai tani kina, e? Io, na nodratou meke, tiko na kedratou kakana, tou se bera ni veitalanoataka macawa mai qo. Tou na qai wasea Lavo, e? Levu sara na ka e tu, eratou kilai tani kina. Nikua, au raici kemuni toka na wekada ni vakarorogo toka mai, dua na drau vakacaca na device. Era coba toka mai me yacova qo. O nona lako mai o Doctor Adieci Nabalarua. Voleka ni 130, 40, e? Ia, dua ga na ka au marautaka, Doctor T. Ni levu na wekada sa ra raici sara ga me ra lako mai na vatavata qo. Me ra mai vulica so na ka, e? Donu. Ka ni vuli vei keda kece. Io. Sega ni da sauma. Io, warai ni saumi. Toso tu ga na noda veiwasei, e? Noda veiwaseitaka na itukutuku vaqo, wasei ni vei ira na gone. Macawa mai qo da na qai raica so na koro makawa. Io. E, so na koro makawa mai Nakelo, koro makawa vaya i, gole yani vaya i Nadaro. So tale ga na koro makawa tiko mai Wainibuka. Voleka sara toka ga na bati ni wai. Na uciwai na Wainibuka, totoka vakaoti. Eda na qai sarava na macawa ka tu mai. Vinaka vakalevu Doctor T. Vinaka Lavo. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekada ni vakacegu toka, da vakarorogo na lawa ni matanitu. Tukuni sogobutu, ko sara ni sogobutu vakasivede de mata. Vinaka vakalevu. Io, ni mataka, ena vosa tiko kina o Dave, o Darren Kamali, na wekada tiko mai Okaladi. Ia, e tiko tale ga dua na turaga ni Kadavu tiko sara ga mai Canada, koya lagata o koya na sere ni bebe. O, turaga ni Kadavu? Io, turaga ni Kadavu, turaga ni Bulia. Na yasana Tailevu qo, gone. Vitalia, keitou na gole mai, me keitou mai vakamarautaki kemudou na turaga ni ta, kemudou na Drega. Kemudou na noqu mataqali. Io. Kemudou na cakacaka levu, sa mai caka vei kemudou na mataqali. Io. Keirau sa lomasoli tu na veiwekani mai Kadavu, me keitou na mai sigidrigitaki kemudou na wekada tu mai Tailevu. Sega ni sere ni bebe qo? Bebe, qai lako tale tu i loma so na manumanu. O. Io. E, ni mataka, keirau na qai tukutuku yani. Io. Io, keirau na qai veitaratara yani ena siga ni mataka. Ni qai sarava tiko ga na Talanoa with Doctor T, na kena ivatavata. Na qai sema mai na cauravou qo, Mano Masi, mai Canada, na qai laurai ni mataka se sega, siga Tusiti. E? Keirau na qai lagasere yani. Dua tale ga na ka, Doctor, da vakere veivosoti vei ira na wekada mai Tailevu ni voleka ni toro tale o Rotuma e dua veimama se rua na macawa. Io. Io, io, sa na toso mada me da raica vica tale na macawa. Dina. Na rawa ni soli vei iratou na wekada mai Tailevu, e? Io, keirau na qai tukutuku yani, Di Soro, tale mai Colo, baleta o koya se cakacaka tiko. Ka mo koya ni suku mai na nona cakacaka, na qai tukuna mo koya na gauna e galala kina, me na qai biu yani me vo toka vica na aua se dua beka na siga na gauna, mo ni qai sema mai ni o koya na qai lagasere mai. Io. Na laga mai na bebe, so tale na veimanumanu vuka, ena le tini ga na siliwai na me. Koya ga ya, na sere naba dua mai na sauca. Au sa vakamoce yani vei kemuni, ni moce, ni moce mada. Se cava Lavo, ko ni dredre tiko. Bisa mai na uca. Vinaka vakalevu, Qoliqoli Danford, vinaka vakalevu. Isa, Radini Talatala Mudu. Walitia, vinaka vakalevu na sema mai noqu lewa. Lolo mai ni Wellington. Dua tani ga o Tailevu, e? Sa yawa. Vinaka vakalevu. Push Tailevu. Tailevu, push Tailevu. Io. Ke warai na saqa. Taubale ga. Paidar. Io. Vinaka vakalevu, Lasalini Batikota, vinaka vakalevu sara na sema mai noqu lewa. Loloma yani Mongolia. Totoka Tailevu, Grace totoka. Vinaka vakalevu na taro sa vakauta mai. Au na qai vakauta vei Paul Qereti, e. Vinaka vakalevu Ana Keresi. Loloma sara yani Western Australia. Keitou na qai veitara tale yani na siga ni mataka. Ni moce mada. Moce mada, vinaka vakalevu saka. Naka Fili Fotofili. Naka. Moce.